Malam baroe kan balih main bola mantong. Indonesia lawan ngon to? Ngon Irak. Talu 1-0. Sehingga hana jadeh tamong keudeh bak Piala Dunia. Lakoe geutanyoe kon galak bola, bang. Nam phom droeneuh mi. Geutanyoe ureueng agam kon galak teuh keu bola, walaupun di sipak han keunong bola. Nyoe gob main bola kon galak teuh. I main bola meutuwah nyan pi poh-poh 2 malam, poh-poh 3 malam, abéh bola poh 4, tawoe rumoh. Poh 4 tawoe rumoh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Wa Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'alna minan najihin, minal faizin, minal mukhlisin fi ibadika ya Allah ya Rabbal alamin. Wa qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Allahu fil ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi fil hadis, man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin wassabirin wal faizin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us the amazing and a blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Okay, ladies and gentlemen. Nam phom mi? Nam phom mi? Ambo tiga kali pakai cik bahasa Inggris di dunia. Buat langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah jala jala lôn, yang mana oleh Allah bak malam yang mulia raya nyoe ka geubri keu geutanyoe nikmat yang cukup rayeuk, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geujadikan geutanyoe menjadi umat Muhammad. Han tamong syurga umat-umat yang laén, sigohlom umat Muhammad lah yang pertama yang awai tamong syurga. Kemudian lom Allah Ta'ala ka geubri nikmat keu geutanyoe, yaitu yang paleng rayeuk, nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon na nikmat iman, geutanyoe taimani adanya Allah Ta'ala. Deungon na nikmat Islam geutanyoe takeureujakan peue nyang geupeurintah lé Allah Taala meulalui syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keumudian lom Allah Taala ka geubri lom nikmat keu geutanyoe, yaitu nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan, sehingga seuluruh masyarakat Gampông Cot Embon, ya, Gampông Cot Embon, bak malam nyang mulia raya nyoe ka neutinggalkan aktivitas, ka neutinggalkan kegiatan-kegiatan nyang laén. Meunan cit droeneuh kaum mak ka neutinggalkan sinetron yang engkau cintai, ka neutinggalkan rumah yang mewah, kipas angin yang begitu sepoi-sepoi, AC yang begitu hangat, demi neujak keunoe, yaitu neujak deungoe dakwah. Kon tujuan neujak keunoe nak kalon teungku keu nyoe mi. Nyoe, meunyoe andai kata memang tujuan nak kalon teungku nyoe rugoe rayeuk, teungku lakée meuáh hana ganteng. Memang lôn tuan lakée meuáh, lôn tuan tinggai di Aluek Ie Putéh, hana dawa. Walaupun trok keunoe hi Aluek Ie Itam. Tapi itam-itam lôn mi lakée meuáh, itam-hitam boh salak, walaupun hitam ramé janda galak. Maka lôn tuan bak malam nyang mulia raya nyoe, andai kata tujuan ingin melihat teungku dakwah, please tolong. Maka silahkan lôn peuidin nak woe, memang keucewa akhir cerita. Maka meunyoe tujuan malam nyoe nak deungoe dakwah, insya Allah lôn tuan ingin menyampaikan enteuk padub-padub boh hal yang berkaitan dengan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mi bak malam nyoe lôn tuan lakée meuáh, ladôm ureuëng jak bak dakwah gak kalon teungku, lagak teungku bacut ék geuduek, han ék geu-eu teungku gak woe. Ladôm na ureuëng laén, ureuëng laén peukateun, laén ureuëng laén cara. Ladôm jak bak dakwah, meunyoe hana lagu gak woe, geupeugah hana mangat tadeungoe teungku nyan dakwah. Lagée tadeungoe haba lam kubu saja, hana meulagu pih. Maka lôn tuan lakée meuáh, bak lôn hana lagu. Meunyoe peureulée lucu, Ina Seurôn undang. Nyan Ina Seurôn dari phon ék sampai habéh, sampai ék peugah lucu. Nyang keudua, meunyoe peureulée keu lagu, Ibreughek undang. Ijih sabe-sabe na lagu, dumpeue na, iték na, manok na, iték na, manok na, tajak u rumoh meukeureupoh itan. Maka geutanyoe jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka lôn tuan lakée meuáh, andai kata ingin mendengarkan kasidah lagu-lagu, lôn tuan lakée meuáh hana lagu. Kemudian Allah Taala lom ka geubri nikmat keu geutanyoe nyang cukup rayeuk, yaitu nikmat perdamaian. Setelah terjadi perdamaian antara Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka yang sudah terjadi MoU Helsinki, Memorandum of Understanding, bak thon 2005. Alhamdulillah, bansa Aceh, rakyat Aceh, marangkaho tajak, marangkapeue tapeubuet, uroe nyoe aman geubri lé Allah Taala. Terutama sekali bagi geutanyoe ureuëng-ureuëng agam, watée masa jinoe geutanyoe peue mantong tapeubuet aman, tajak u lampôh aman, tajak u blang aman, tajak u kantô aman, hana soe lé tanyong KTP geutanyoe. Meunan cit droeneuh mak, setelah terjadi perdamaian droeneuh pih aman, neumagun mangat, ho nyang neujak mangat, adak tameuupat pih cukup brat mangat. Hana lé tatanyong, tidak taduek tatanyong bak aneuk, "Oh, geujak ayah keuh?" Hana woe-woe ayah keuh. Tapi uroe nyoe ka sudah terjadi perdamaian, tolong jaga perdamaian Aceh yang baik-baik. 20 thon ka Aceh damé uroe nyoe. Mari bansa Aceh jaga perdamaian Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka. Uroe nyoe bansa geutanyoe aman. Alhamdulillah. Jameun mi, watée masa konflik terjadi bak thon 2002, bak thon 99, bak thon 2001 terjadi DOM di Aceh, lakée meuáh. Geutanyoe ureuëng agam seuring taéh i meuseujid, taéh i meulasah, kon taseumayang, tamuthom. Bahkan lakée meuáh, watée sakét ék teumalam, jangankan tatoh u luwa, lam rumoh hana jeuet toh. Poh 3 malam sakét ék tapeugoe peurumoh teuh. Hai eu. Hai eu. Hai eu. Geuteuôt lé peurumoh, "Hai eu, hai. Hai eu. Eh, eu. Peue neupeugah? Eh, eu. Peue neupeugah? Sakét ék ku hai." Geukheun lé peurumoh, "Meunyoe sakét ék nak toh, Seuôt lakoe, han kuteujeuet treun. Awak bajée yue ku ramé yue. Pat kutoh, peurumoh piôh lok bacut neutoh lam kanot. Geukheun lé lakoe, "Hai, bék ulok, hai, pat kutoh?" "Alang, hai lakoe bangai, neutoh lam keureutah." Meugeutoh di lam keureutah, lheueh geutoh lam keureutah, meugeucuet, lheueh geucuet geurhah, lheueh geurhah meugeucodek, meugeumat-mat. Geuwét-wét lam kama, geuwét-wét lam kama, geuwét-wét, geuwét-wét, geutanyong lé peurumoh, "Putra nyan?" Geukheun lé peurumoh, "Hai, pakon han neuboh keudeh?" "Han kutuho mé, ho taboh?" "Alang, hai lakoe, neubuka jeundela, u luwa neucruk." Geubuka jeundela lé lakoe, u luwa geucruk, pat meusangkot cong bak limeng Kak Ni. Di Kak Ni poh 7 beungoh geubeudôh keuneuk pot boh limeng, geujak bak limeng geu-eu keureutah itam, meugeumat teuk lé Kak Ni bacut-bacut. Geumat lé Kak Ni bacut-bacut, teuingat geuh Kak Ni peue adé Kak Na nyoe. Meugeucok teuk lé Kak Ni, meugeubuka teuk prap, geubuka la ilaha illallah, rupa jih adé Bangla. Artinya, setelah terjadi perdamaian di Aceh, uroe nyoe bangsa Aceh ka aman, tolong jaga persatuan dan kesatuan, tolong jaga Aceh menjadi martabat. 38 boh provinsi yang ada di Indonesia, tok khusus di Aceh, Jakarta memberikan syariat Islam kafah di Aceh, maka uroe nyoe bangsa Aceh hebat. Pemimpin-pemimpin kita hari ini semuanya dari kalangan ureuëng Aceh, baik dari gubernur, bupati, PJ, dan daripada Polda, Damri, dan seterusnya, semua dari kalangan geutanyoe ureuëng Aceh. Maka bangsa lôn, bangsa Aceh, tolong jaga perdamaian. Bék meupeuke-peuke. Moga-moga Aceh Serambi Mekah yang dikenal dulunya hari ini menjadi meugiwang Aceh di mata dunia, sehingga Aceh dikenal dengan sebuah provinsi, provinsi yang hebat, yang memiliki syariat Islam yang kafah di ateueh rhueng bumoe. Mudah-mudahan Aceh menjadi saboh nanggroe baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insya Allah. Kemudian, salam dan salam geutanyoe alamatkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada para tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar selaku sirajam munira, bagaikan lampu di dalam kegelapan, bagaikan pedang di dalam pertempuran. Laulal ulama, kata Nabi, annasu kal bahaim. Andai kata manusia tiada ulama di tengah-tengahnya, maka manusia tersebut bagaikan binatang ternak. Maka syukur alhamdulillah mi, geutanyoe mantong geubri lé Allah Taala ulama di tengah-tengah geutanyoe. Maka tasayang lé geutanyoe ulama, bék tateunak-teunak ulama, bék tacaci maki ulama. Pakon? Al ulama warasatul anbiya, ulama adalah pewaris para nabi. Ulama adalah pewaris para nabi, maka bék teunak-teunak, Teungku. Ureuëng nyang beungéh-beungéh keu ulama, ureuëng nyang teunak-teunak ulama. Lam kitab Nasaihul Ibad karangan Nawawi Umar Al-Bantani menjelaskan, lhée boh bala geupeutreun lé Allah Taala keu ureuëng nyang teunak-teunak ulama, keu ureuëng beungéh-beungéh keu ulama, lhée boh bala geupeutreun lé Allah. Nyang peurtama, bala nyang peurtama, geukirém lé Allah peumimpin-peumimpin nyang zalim, peumimpin nyang memikirkan tentang perut pribadinya, peumimpin nyang memikirkan tentang keluarganya, peumimpin nyang memikirkan tentang kelompoknya, tanpa memikirkan tentang maslahah ummah. Pakon meunoe keujadian peumimpin geutanyoe? Jawaban, kareuna lé geutanyoe beungéh teuh keu ulama, tacaci maki ulama, geukirém lé Allah peumimpin nyang zalim. Neu peumimpin lakée meu'ah, watée gohlom tapiléh nyan rata gampông jak saweue. Bahkan watée lam kampanye-kampanye ipeugah, "Nyoe insya Allah." Pakon, Teungku? Sabab na roh lôn lam kawan roh kampanye, Teungku. Insya Allah. Nyoe meunyoe teukeudi meunang lôn, insya Allah. Nyoe jalan kupeugét lagée mu. Memang mu, Teungku, ék leumo rata sagoe. Bahkan lheueh meunang nombor HP hana aktif lé, Teungku. Maka tameulakée bak Allah, peumimpin geutanyoe peumimpin hebat. Uroe nyoe Aceh Timur terbukti garang, Teungku. Lakée meu'ah. Bapak Iskandar Al-Farlaki luar biasa, salah sidroe bupati yang hari ini terjun langsung ke lapangan, sidroe bupati yang hebat, menyidik rumah-rumah sakit, menyidik kantor-kantor camat. Hebat bupati kita. Dari mana? Partai Aceh. Nyoe Teungku pun kampanye pun dakwah. Nyoe kon, kon deungoe deh. Dia bèk salah-salah ambo mo. Ilôn ngon Bang Iskandar Al-Farlaki lôn lakèe meu'ah. Hana geubi péng keu lôn meuteureubèe pih, Bang. Lakèe meu'ah, eunteuk pun na geujok keu hana. Walaupun lôn sering sajan-sajan ureueng nyan. Cuma nyang peureulèe peugah, Bupati Aceh Timur hebat. Maka semoga nyoe didengar oleh live langsung, siaran langsung oleh TV Langsa dan dinonton oleh bupati-bupati yang lain. Mudah-mudahan engkau bupati. Nyoe ka geuron kutunyok keunoe. Engkau bupati yang sudah terpilih, ingat, engkau akan dipertanyakan, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Tolong kerja sama baik-baik. Kemudian, yang kedua, bala geubeutôi lé Allah. Yang kedua, peue Teungku? Geuangkat keberkahan rezeki lé Allah Taala bak geutanyoe. Beungèh teuh ulama, tateunak ulama, hana sayang keu teungku imum, hana sayang keu pimpinan-pimpinan dayah, geuangkat keberkahan rezeki lé Allah. Tamita na lheueh, tamita lheueh abéh, nyang le tinggai seumayang ngon utang. Nyang le tinggai seumayang ngon utang, péng tamita, rezeki nyang tamita lheueh, tamita lheueh abéh. Pakon? Keberkahan nyang na bak geutanyoe geucabot lé Allah. Nyang keulhèe nyang sangat kita khawatirkan, apabila nyang keulhèe, neupeugah lé dalam kitab Nasaihul Ibad, bahwasanya ureueng maté, dikala geutanyoe beungèh teuh ulama, tacaci ulama, geupeumaté lé Allah Taala dalam keadaan su'il khatimah, kon husnul khatimah. Geupeukreueh lidah lé Allah mi. Ho neuh, beungèh teuh keu teungku-teungku seumeubeuet. Na aneuk tajok beuet bak teungku nyan, keu teungku nyan takheun marang kapu, aneuk teuh tajok keunan, hana beurkah ileumèe aneuk geutanyoe. Maka lé geutanyoe mi bèk tateunak-teunak teungku pimpinan-pimpinan dayah, teungku balèe-balèe beuet, bèk teunak. Leubèh göt tateunak geuchik daripada tateunak ulama. Lakèe meu'ah, ya, lakèe meu'ah. Bèk cit. Artinya, ulama adalah pewaris para nabi. Hari ini meninggal ulama, Tusop meninggal, siapa yang ganti? Abu Tumin meninggal, siapa yang ganti? Abu Kuta Krueng meninggal, siapa yang ganti? Hana soe gantoe ulama. Meuninggai geuchik malam nyoe, singoh beungoh ka na soe daftar. Meuninggai camat uroe nyoe, singoh ka na soe jok PJ. Meuninggai bupati uroe nyoe, singoh ka na soe PJ. Tapi meninggalnya ulama, payah ada penggantinya. Maka bèk teunak-teunak ulama, geutanyoe beungèh teuh keu ulama geupeukreueh lidah lé Allah. Watèe maté geupeukreueh lidah, geujak teungku imum geupeutalkin bak punyueng, geukheun lé teungku imum, "La ilaha illallah." Beungèh teuh keu ulama, tacaci ulama, hanjeuet taseubut kalimah la ilaha illallah. Putra syik teubiet teungku. Oh. Geukheun lé teungku imum, "Peue ok ma keuh?" Nyoe biet-biet. Kon ok, sigoe teuk. La ilaha illallah. Iteubiet su lom babah tu. Ah. Geukheun lé teungku imum, na jadeh maté peue hana kah? Ikèe honda gob kucok bak keudè kuat peutalkin kah? Pakon? Beungèh teuh keu ulama, maka beusayang teuh keu ulama. Mi, na sayang neuh keu ulama. Na cinta neuh keu pimpinan-pimpinan dayah. Na cinta neuh keu abi. Na cinta neuh keu teungku imum. Insya Allah, geutanyoe akan udép bahagia dunia dan akhirat. Kemudian, ta'zim wal ikram yang mulia kepada seluruh pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balè beuet nyang na di gampông nyoe, Cot Embon, dan sekitarnya yang hadir bak malam yang mulia raya nyoe. Kemudian juga yang mulia kepada abi, tameulakèe bak Allah beusehat Nabi Allah Subhanahu wa Taala, yang mulia kepada Abu Imam Masjid, tameulakèe bak Allah beusehat Nabi Allah, yang terhormat kepada Bapak Geuchik yang terpilih, baru terpilih Bapak Geuchik, tameulakèe bak Allah, Geuchik geutanyoe yang terpilih, Teungku Hasan Al Basri, na Al. Hasan Basri, Teungku Hasan Basri, tameulakée bak Allah, beuék geupimpin geutanyoe. Ho ka masyarakat lôn Cot Embot. Nyoe geusyik geutanyoe geusyik barô. Lakée meu'ah, meunyoe aneuk miet barô jeuet tak teh, Pak. Gohlom jeuet plueng. Neupeurunoe, bék neupeurunoe ceumeucue. Nyoe barô geuék, Pak. Pakon lam kaedah neupeugah, "Kullu jadid lazid." Setiap yang baru itu semua enak rasanya. "Kullu jadid lazid," setiap yang baru semua enak. Awai na Honda Supra 15 thon ka rinthoi-rinthoi ngon Supra nyan. Ukuran watée taengkol kon wateuh geutanyoe ipo, seulendé ipo teumuka teuh. Na péng teubacut ka ék tabloe Honda Scoopy, nyan sabe-sabe geuduek Scoopy nyan, Supra icong bak limeng dan that gantung. Pakon? Karena ata barô mangat ék, ata tuha tapinah. Meunyoe bajée barô pih meunan, sôk sabe-sabe bajée barô lakée meu'ah. Lam gampông na geubi lé geusyik lakée meu'ah, geubi bajée seuragam. Bajée baték geubi lé geusyik seuragam, nyan sabe-sabe sôk. Meulayi preh jamé baték nyan. Cok uroe pih baték nyan. Jak intat ranup gob singoh ulang sa pih baték nyan. Jak tiyeub bui pih baték nyan. Ukuran baték nyan sabe-sabe tasôk sehingga bak tipék bajée hana lé bismillah, a'udzubillah sampai waladhdallin. Pakon? Karena itu yang enak. Meunan cit phon peurumoh phon dudoe kana peurumoh keudua. Nyang peurumoh keudua tapi ngon tajak engko. Di peurumoh phon tahu bak jeuleula nunggu lagée ureuëng karab maté. Pakon? Itu yang terbaik. Maka kullu jadid lazid, setiap yang baru pasti enak. Maka geusyik geutanyoe mantong baru-baru, mantong mangat. Ho droen tuha peuet, ho droen tuha lapan, ho droen ureuëng-ureuëng nyang terpengaruh dalam gampông, ajarkan geusyik geutanyoe tentang hal kebaikan. Mudah-mudahan geusyik geutanyoe beuék geumé gampông geutanyoe menjadi saboh gampông yang dapat dicontohkan oleh kampung-kampung, desa-desa yang lain, insya Allah. Kemudian, yang mulia kepada Abu Imum Gampông, tameulakée bak Allah beusehat neubi lé Allah, yang terhormat kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông nyoe, yang mulia kepada ketua pemuda dan pemudinya. Ho gata ketua pemuda dan pemudinya, gata aneuk muda, himmatur rijal tasqutul jibal, semangat anak muda dapat menghancurkan gunung yang tinggi. Gata aneuk muda beulagée u muda, ijih mameh asoe jih meurasa. Gata aneuk muda bék lagée u groe, ijih besyueng asoe payah boh. Maka gata aneuk muda, the young today, leader of tomorrow. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Lôn Pak Geuchik meurasa bangga. Lôn jak u gampông Cot Embot nyoe meurasa bangga. Lôn kalon aneuk muda kekompakannya begitu luar biasa. Nyang tarék tika, tarék tika, nyang tarék genset, tarék genset. Nyang seumayang, seumayang, nyang hana pih hana. Bunoe ban trok lôn bunoe ikawai, Pak. Bunoe ban trok lôn ngon moto ikawai lagée trok Jokowi, Pak. Ikawai ban trok lôn, kurang ban trok lôn, ma desya teungku, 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 ma desya teungku. Seumayang insya tan jih. Maka tameulakée bak Allah, aneuk muda harapan bangsa, aneuk muda nyang galom meukawen, ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Dengan berkat malam nyoe kamoe rayakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, geugaséh Droeneuh ya Allah. Dengan berkat Ka'bah Baitullah, dengan berkat Masjidil Aqsa, dengan berkat para-para syuhada, dengan berkat para-para ulama, Nabi ya Allah, aneuk muda gampông Cot Embot nyang galom-galom meukawen ya Allah, neupeumudah beubagaih jimeukawen ya Allah, dan mak-mak nyang peumeuhai jeulamé malam nyoe peutreun jeulamé. Al-Fatihah. Neu, mi aneuk muda neu nyang duek-duek jih kon kara-kara maté tu. Hana meukawen lom, mi. Peulom jeulamé uroe nyoe lakée meu'ah, meuh uroe nyoe si manyam 7 juta 200. 7 juta 200, jeulamé padub uroe nyoe 10 manyam, 20 manyam lakée meu'ah. Na aneuk muda gampông geutanyoe buet teuh uroe ci ék u. Sibak bak u ék 10 ribée, padub bak bak u ék beuteumé si manyam. Maka tumboh u langét. Maka mi bék peumeuhai-meuhai jeulamé. Na deungoe mi? Bék peumeuhai-meuhai jeulamé. Kemudian, Yang mulia kepada panitia penyelenggara dakwah, kemudian juga yang mulia kepada Teungku MC nyang ka lheueh geuprotokoli nan ulôn tuan, juga yang mulia kepada sahabat ulôn tuan, Teungku Bulek Sound System yang geusediakan sound yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan Teungku Bulek Sound System beusehat nibak Allah Subhanahu wa Taala. Droen Teungku Bulek teunang malam nyoe, hana tipak mic. Teunang-teunang bèk yon, insya Allah. Kemudian yang mulia kepada seluruh hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, yang teristimewa kepada anak-anak yatim yang ka lheueh geusantuni sebagai simbol oleh panitia bunoe. Mudah-mudahan aneuk yatim yang na di Gampông Cot Eumbon selalu dapat perhatian dari masyarakat geutanyoe dan menjadikan geutanyoe selaku ureuëng syik daripada aneuk yatim. Kemudian juga yang mulia kepada ureuëng-ureuëng meukat bak jalan, yang meukat balon, yang meukat kacang, yang meukat bakso, yang meukat ie, apapun yang droeneuh meukat di luwa, mudah-mudahan dagangan ureuëng droeneuh beuhabéh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena ureuëng nyang paleng awai jak bak dakwah ureuëng meukat. Ureuëng nyang paleng awai jak bak dakwah ureuëng meukat. Dan nyang teulat woe dakwah juga ureuëng meukat. Dan nyang hana deungoe dakwah juga ureuëng meukat. Maka tameulakée bak Allah nyang meukat-meukat bak jalan. Tameulakée bak Allah beusehat nibak Allah Subhanahu wa Taala dan mudah-mudahan beugeupumudah rezeki lé Allah Taala. Itanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, keupeue guna tameukat bak dakwah? Peureulée ureuëng meukat Teungku bak dakwah?" Pakon peureulée? Karena ureuëng inong Teungku lakée meuah hana jiôh ngon peuen ureuëng nyan. Ureuëng inong lakée meuah ngon peuen hana jiôh, neu sapo-sapo keureutah sapo ikeue. Habéh kacang droe lakée kacang ngon. Habéh jagong droe cok jagong ngon. Geutanyoe ureuëng agam hana tinggai di kumpeuen, rukok. Mé rukok droe sibak, ata ngon limong bak lakée. Cukôp paléh akai teuh. Keuran teungoh-teungoh peugah haba cukéh ngon, rukok bak. Keu lé ngon jok sibak, 15 minét kemudian lakée lom, bak teuk. 15 kemudian lakée lom, toh sibak teuk. Takheun lé geutanyoe, hai, ka peugah bak syara ma keuh bak kée lé rukok. Maka geutanyoe hana that teupeungaruh, bang. Uroe nyoe mangat dakwah. Bak geutanyoe mangat panitia menyusun, i luwa, nyang meukat-meukat i luwa. Na teumpat-teumpat nyang lôn jak-jak, cit ikeue geutanyoe meukat. Ikeue geutanyoe meukat. Teungoh tadakwah teungoh meukat. Bopiôh, bopiôh, bopiôh. Kacang, kacang, kacang. Ranu, ranu, ranu. Teungoh tadakwah teungoh kacang-kacang. Teungoh tadakwah teungoh ranu-ranu. Teungoh tadakwah teungoh puyôh, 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 puyôh. Gadôh geumeukat boh puyôh watée uroe. Lôn yo ku komplain, ibeudôh puyôh meukat boh gobnyan habéh. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, malam nyoe mangat tadakwah. Mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah. Mi, meunan cit bak geuchik lôn merasa terharu. Na geusantun aneuk yatim. 28 droe aneuk yatim di gampông geutanyoe, termasuk aneuk mutui na nam droe. Nyoe meunan. Padub droe? Peuet droe. Aneuk mutui peuet droe. Sehingga aneuk yatim malam nyoe seunang. Peue neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim hakaza fil jannah." Lôn ngon ureuëng santun aneuk yatim. Mi, lôn merasa bangga. Yang pertama, geusantun aneuk yatim sebagai simbol di saat nyoe lhée droe ikeue geutanyoe. Aneuk mutui na peuet droe gampông geutanyoe. Mi, neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim hakaza fil jannah." Lôn ngon ureuëng santun aneuk yatim bagaikan dua tanganku nantinya di syurga. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Hai Muhammad, Mi. Keunoe ulôn. Nyoe meunyoe sigoe teuk. Taduek lom. Nyoe lakée meu'ah panitia, seudeukah bék beukureueng. Bék gara-gara meudeh lampu, seudeukah kureueng, hanjeuet, ha. Geukai lé. Bék ron geuchik, bék neupike keu nyan. Bai pike lé ureuëng nyoe. Keugah. Ho ka trok mi. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Hai Muhammad, kamu tahu siapa pengkhianat agama, siapa pendusta agama? "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim," mereka-mereka yang menyantuni anak yatim, "wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan mereka-mereka yang menyantuni anak yatim dan memberikan makanan kepada anak yatim, mereka adalah orang-orang yang terbaik di hadapan Allah. Mereka yang benci terhadap anak yatim, tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin, mereka adalah orang yang merusak agama, mereka adalah pengkhianat agama. Maka lôn merasa bangga bagus sih. Gampông Cot Umbon nyoe na geurayakan maulid, na geurayakan maulid Nabi dan diikutsertakan malam geupeugah dakwah, dilanjut kembali dengan acara santunan anak yatim. Mi. Mi. Na neutujan pajan aneuk yatim merasa sedih? Ayah, na neutujan pajan aneuk yatim imo iduek ba-e, na neutujan? Na neutujan. Na neutujan, Mi? Na neutujan. Watée malam uroe raya. Watée malam uroe raya masjid meutakbi, meunasah meutakbi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Iduek aneuk yatim. Iduek aneuk yatim bak pintoe rumoh, ikheun, "Ya Allah, lôn hana lé yah, ya Allah. Lôn kalon ngon-ngon lôn, ya. Lôn kalon sahabat-sahabat lôn. Ijih na yah. Oh, ya ijak ngon yah. Jak bloe budé pih ngon yah. Jak bloe marcon pih ngon yah. Ilôn hana yah. Lôn kalon aneuk gob mangat, imat-mat jaroe lé yah. Ho nyang jak yah imé. Sedangkan lôn hana ayah." Itanyong bak mak, "Mak, ilôn peureulée kasih sayang seorang ayah. Ilôn peureulée ayah beuna sampéng lôn, Mak. Ilôn hana peureulée rumoh nyang mewah. Ilôn hana peureulée harta nyang hebat. Ilôn hana peureulée moto nyang mewah. Yang kubutuhkan hari ini, ayahku ke mana?" Aneuk yatim. Maka dengan berkat taperingati maulid, na tasantun aneuk yatim, bangga. Iteumé amplop saboh ikhém. Itanyong lé ngon, "Pakon kakhém?" "Na amplop." "Pakon?" "Yah ku ka meuninggai." "Ikah na?" "Ka lom maté yah ku." Ka preh maté yah ku, ka meudoa beupeugah maté. Maka aneuk yatim, Mi. Aneuk yatim, yatim, yatim. Maka Nabi neupeugah, Nabi paleng sayang kepada aneuk yatim. Pakon Nabi paleng sayang keu aneuk yatim, Mi? Nabi Muhammad, Mi, 2 bulan dalam kandungan ibundanya Siti Aminah. Hamalat ummuhu syahraini wa tufiya abuhu Abdullah. 2 buleuen dalam kandungan Nabi Muhammad, dalam kandungan ibundanya Siti Aminah, meuninggai ayah droeneuh nyan Abdullah bin Abdul Muttalib. Mi, ayah, 2 buleuen dalam kandungan kiban peurasaan? 2 buleuen dalam kandungan Nabi Muhammad hana yah. Maka Nabi sangat sedih. Mi, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Nabi Muhammad, hai Mi, aneuk nyang yatim. Lagi miskin, hai Mi, hareuta hana. Adana harta, hai Mi, ayah neukeubah. Saboh jariah, hai Mi, limong boh unta. Nabi Muhammad seutia that-that neujacok umat dalam nuraka. Nyoe bak lagu teuplong apa? Kheun ureueng inong putéh geupeugah hana lagu, neupreh lom ateueh. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, yatim aneuk geutanyoe na yah hi. Yatim, yatim aneuk geutanyoe na poto yah. Itanyong lé aneuk geutanyoe, "Mak, ayah ho geujak?" "Ka maté." "Pakon maté ayah, Mak?" "Ayah keuh cit kleu-kleu mangen ureueng." "Pakon?" "Ka lheueh tapeugah bak yah keuh, Honda yue pasang lampu, rem beuna, meusapeue that. Rem tan, lampu pih tan, iyup moto giléng meusa geuh. Man kiban hi yah, hei pak bak poto jih, hei nyang keu nyan yah ka. Tateupat peuleumah, tapi Nabi Muhammad hana poto watée nyan. Nabi Muhammad hana geukalon wajah ayah. Maka wajar dan pantas Nabi neupeugah, ureuëng nyang santun aneuëk yatim, ureuëng nyang sayang kepada aneuëk yatim, ureuëng nyan bersamaku nanti dalam syurga. Singoh blang padang mahsya geuhôi geutanyoe, "Aina ummati? Aina ummati?" Pat umat lôn? Geuplueng geusyik cot umbon. Geuplueng keu deuh, "Nyoe pat ku?" Geutanyong lé Nabi, "Kah soe?" "Ilôn geusyik cot umbon." "Teungku imum pat?" "Ilikot." "Tuha peuet pat?" "Ilikot." "Ketua pemuda?" "Lam penjara." Nyoe contoh bék beungéh keu kèe tu. Ho ketua pemuda. Hai peubuet lam penjara, yak tahu adé. Mandum masyarakat kah cot umbon ho, mandum sapat mandum. Geukheun lé Nabi, "Nyoe bak malam 12 Rabiul Awal taperingati uroe lahé lôn na tasantun aneuëk yatim." "Na, ya Rasulullah. Lôn kobrat sayang keu ureuëng nyang santun aneuëk yatim." Ho gata-gata mandum masyarakat cot umbon, silahkan masuk dalam syurga tanpa ada penghalang bagi kalian. Silahkan masuk. Hana pat peugah haba ko. Meunyoe panglima ka peugah haba, berarti mayor jenderal nyan hana kira. Nyang sikrek balok, "Oke, oke, tamong, tamong." Icok jaroe geusyik, "Tamong dalam, keunoe geusyik, keunoe, keunoe, keunoe." Karab salah mé, yak mé lam neuraka ko jih. Dudoe keuneuk, "Bèk keunan, bèk keunan, keunoe, keunoe." Ah, tamong syurga. Pakon? Berkat tarayakan Maulid Nabi dan tasantuni aneuk yatim. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terutama sekali, berhasil geutanyoe malam nyoe tarayakan Maulid Nabi gara-gara dua. Yang pertama, lé geutanyoe tujuan tapeugét Maulid keupeue? Untuk menjalin ukhuwah Islamiyah. Ka saling bertatap muka. Kak Ni ngon Kak Dah hantom meurumpok, malam nyoe ka sapat. Kak Mala ngon Kak Nabon beurokon hantom meurumpok, malam nyoe ka meurumpok. Dek Ti ngon Dek Mar sapat duek watée nyan mantong WA, WA, tapi malam nyoe ka meurumpok. Meunan cit Bang Dolah ngon Bang Mae beurokon hantom meurumpok, malam nyoe ka meurumpok. Pawang Ibrahim, toke Mak Nu ka sapat duek. Berkat memperingati Maulid Nabi, keukompakan ka sapat geutanyoe mandum. Ka takalon, ka neumeukalon-kalon. Nyang keudua, hikmah tapeugét Maulid nyang keudua, terjalin hubungan ukhuwah Islamiyah. Nyang keudua, lé geutanyoe deungon taperingati Maulid Nabi malam nyoe, lé geutanyoe seluruh masyarakat gampông Cot Umbon, salah saboh bukti geutanyoe cinta dikeue Nabi Muhammad, sayang dikeue Nabi Muhammad, sehingga rela geutanyoe taduek lagée nyoe rupa. Meunan cit droeneuh ureuëng inong rela neuduek lagée nyoe rupa, na nyang dong, nyang dong ngon duek, nyan teuseurah ureuëng droeneuh. Nyang penting cinta terhadap Nabi. Neumi ureuëng inong kompak. Beda keukompakan geutanyoe ureuëng agam ngon ureuëng inong. Memang mi lakée meu'ah, setiap acara apapun yang paling banyak itu perempuan. Marang kapeue nyan. Meunyoe teukeudi ureuëng inong kompak. Kompak ureuëng inong, marang kapat kompak. Bak majlis taklim ureuëng inong kompak, beuet meuseupoh sikureueng, siteungoh kureueng ka trok ureuëng inong u meulasah. Siteungoh jeuem teuk leubeh watée geumupat. Geuyue jak lé teungku poh sikureueng, poh siteungoh kureueng ka trok. Geuyue sôk bajée putéh, mandum putéh. Sehingga hana nyang bajée putéh geutelepon lé Kak Malak, "Nidar, na bajée putéh bak kah?" "Hana, Kak Malak, nyang na sibak Dek Ti neulakée siat." "Hana sibak Ti, bak Kak Lamah." Bak Kak Lamah karang Tina, han kuteujeuet lôn bak Kak Juwai keudeh neulakée. Sehingga ureuëng inong geucuba geuuseuha beuna bajée putéh, walau bubu cok uroe geutanyoe hana empat, bang. Demi bak seutôt bajée putéh, keukompakan ureuëng inong hebat. Neu ureuëng inong lagée malam nyoe geuduek, adak geuduek pih teratur ureuëng inong nyang karab-karab maté u likot jiduek. Jinoe, jinoe, ka salah lôn neu. Nyang ka overdosis u likot. Nyang hi-hi ureuëng, hi-hi ureuëng. Hai maksud jih nyang lagak-lagak bacut, ha, rot keu. Aneuk miet blah noe. Ha, neu. Nyang mupat bak ujong jih, meuri ju peuduek. Meuri na keulompok droe maséng-maséng tu. Beda ngon geutanyoe ureueng agam neu, ureueng tuha ngon aneuk muda sapat duek. Aneuk miet sapat, aneuk miet sapat geutanyoe. Hana that tapeureumeun geutanyoe. Ya kan? Adak bajèe tasôk hana that tapeureumeun, bang. Barang apui bajèe jeuet asai bajèe. Ureueng inong han jeuet. Pesta sampéng rumoh lakèe meu'ah, beuna bajèe duyung sapo-sapo. Bajèe duyung beuna sapo-sapo sôk. Karena pakon? Ureueng inong na bestie-bestienya masing-masing, bang. Na meulimong sôk bajèe duyung, la ilaha illallah, ukuran keutiek han jeuet peuleueh nafah. Geutanyoe ureueng agam hana that tapeureumeun, bang. Neu adak silop tasôk kon meugapu ujong tu. Neu silop tasôk meugapu ujong, bah, hana teumé apa ko nyang migo pi sigoe-goe tasikat sigoe-goe hana, bah. Heh, takén, lé gob naleueng labah tu. Hana that tapeureumeun geutanyoe, bang, tapi ureueng inong luar biasa. Mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Maka malam nyoe taperingati Maulid adalah geutanyoe ka tameurumpok jaga ukhuwah Islamiyah. Neupeugah lé Allah, mi, nyoe sigohlom tapeugah Maulid Nabi, nyoe malam nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Terutama sekali kondisi ulôn tuan agak kureueng fit dan su ulôn tuan pih agak paro-paro hana jeulaih. Maka lôn dari 4 Rabiul Awal sampai buleuen 12 dalam keadaan jak-jak sabe. Beuklam acara lôn dakwah di daerah Tangse, Pak Geuchik. Di Gampông Beungga di Tangse. Maka malam nyoe lôn hana treb lôn peugah haba. Maka mi nyoe tapeugah teuntang kebersamaan, kekompakan ilèe, tapeugah teuntang Maulid Nabi. Hana treb lôn peugah haba, kureueng leubeh 'et poh 2 tapi yoh. Jeuet mi. Jeuet ayah. Jeuet neuduek ikèe kuawoe. Hai tameurusan sampai poh 2. Keu kami. Taperingati Maulid Nabi lé geutanyoe adalah saboh nyang dianjurkan dalam agama. Pakon? Karena man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sibarangkasoe nyang cinta kepada ulôn, maka dia akan bersama lôn dalam syurga. Maka beuna keukompakan. Al-Quran neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqun." Berpegang teguh di tali Allah, jangan pernah engkau bercerai-berai. Geutanyoe han geubi cre-bre. Geutanyoe lam saboh gampông Cot Eumbon beuna keurjasama. Aneuk muda ngon ureueng tuha, ureueng inong beuna keukompakan, beuna keurjasama. Pakon Allah neupeugah, "Wa'tasimu," berpegang teguh di tali Allah. Jangan pernah engkau bercerai-berai di tali Allah, yaitu agama Islam. Sehingga oleh Imam Al-Ghazali neupeugah, "Kunu kal yadaini wala takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu, jangan jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Mi, geutanyoe geuyue beulagèe dua jaroe. Jaroe uneun tabi saleuem ngon jaroe uneun, tacok kuéh ngon jaroe uneun, tapajoh bu ngon jaroe, tasalam ngon gob ngon jaroe uneun. Nyang muda-muda sigoe-goe tamat cewek ngon jaroe uneun. Sedangkan jaroe wie putra buet bagian klinik servis. Putra buet jaroe wie klok, that is leubo. Buet jaroe wie bagian klok-klok leubo. Tapi jaroe wie ngon jaroe uneun kerja sama walaupun tak sama kerja. Meunyoe gatai jaroe wie hana suah WA jaroe uneun langsung igaru keudroe. Gatai jaroe wie igaru lé jaroe uneun, gatai jaroe uneun jigaru lé jaroe wie. Pakon? Kerja sama yang baik. Walau jaroe uneun le buet, jaroe wie hana buet. Saking sayangnya tangan kanan kepada tangan kiri, ikheun lé jaroe uneun bak jaroe wie, "Alah hai jaroe wie, lôn sayang ku keu kah." Saking sayangnya tangan kanan kepada tangan kiri, ibi jeuem saboh lé jaroe uneun keu jaroe wie. Saking brat lom sayang jaroe uneun keu jaroe wie, jangankan jeuem ibi, cincin pun diberikan satu oleh tangan kanan kepada tangan kiri. Nyan kiban awaknyan kerja sama. Nyan filosofi nyan. Keupeue urusan tapakèk jeuem blah wie? Karena saking sayang jaroe uneun keu jaroe wie. Maka neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Wala takun kal uznaini," bèk jeuet gata lagèe dua punyueng. Bèk jeuet geutanyoe lagèe dua, sot punyi nyan. Keunoe neu dua punyueng. Punyueng wie ngon punyueng uneun na tom meurumpok? Punyueng wie ngon punyueng uneun na tom meurumpok-meurumpok dua? Nah, Pajan meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneuen, watée na ulée geutanyoe yub ban moto tronton. Watée na ulée geutanyoe yub ban moto tronton, ka meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneuen. Lôn tanyong, ulée ka anco, na guna punyueng? Na guna punyueng? Hana. Maka keukompakan lam gampông Cot Embon beulagée dua jaroe. Terbukti malam nyoe, aneuk muda ngon ureuëng tuha kerja sama. Aneuk muda tarék rata, tarék peugöt rata, peugöt panggong nyang lagée nyoe rupa, disediakan kursi, ureuëng tuha duek-duek mantong teunyok-teunyok. Ha, gurée, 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 ha, gurée, gurée, gurée. Aneuk muda nyang keureuja, kerja sama walaupun tak sama kerja. Ureuëng inong pih meunan geukeureuja sama, di rumoh geutagun makanan dan macam-macam, geumé meurasa keureuja sama. Maka geutanyoe akan jroh udeb lam gampông apabila na keureuja sama. Geutanyoe beukompak lagée teuh lam Al-Quran geuseubutkan an-nahlu, leubah. Beulagée unoe geutanyoe, beukompak lagée unoe. Unoe saboh sakét, mandum unoe laén akan sakét. Saboh unoe tapeukaru, mandum unoe laén jak kab geutanyoe kareuna tapeukaru saboh unoe. Beukompak lagée unoe. Beukompak lagée unoe. Han geubi geucok kompak bak kaméng, kaméng hana kompak. Kaméng mi hana kompak, cuma kaméng gleh disiplin sagai. Kaméng meunyoe woe poh 6, poh 6 kaméng, hana poh 7. Kaméng meunyoe pajoh makanan, ôn-ôn nyang seugar, nyang bèe cueng hai pajoh. Bak éh meunyoe na ék droe, ék droe sendiri hai éh, irampot ngon aki, éh bak teumpat gleh. Kaméng meunyoe rot gleh bèrèh, maka droeneuh ureueng inong beuna lagèe sifeuet kaméng. Beulagèe sifeuet kaméng, kon kaméng. Lagèe sifeuet kaméng beugleh. Pakon ureueng agam geutanyoe hai ék geuduek i rumoh, geu-eu geutanyoe lagèe hi nini pelet. Lakèe meu'ah. Hi geutanyoe hana meu'oh saoh, lheueh gura hi meutamah gura lom. Maka kompak kaméng hana göt, kaméng kompak hana kompak kaméng, tapi gleh kaméng göt. Kaméng hana kompak, meunyoe meurumpok kaméng inong ngon kaméng agam, ka meuramah nyoe. Meurumpok kaméng agam ngon kaméng inong, bak ujong jih kaméng inong, kaméng agam bak ujong nyoe. Ba. Kaméng inong bak ujong jih. Bèk. Kaméng agam dan ba. Kaméng inong bah lé. Bèk. Nyang paloe that trok kaméng meujanggot, janggot parah. Meunyoe ka trok kaméng meunyoe, ba. Nyang bebe na reuloh dapu gob gara-gara jih. Maka mi beuna kompak bak unoe, maka göt teungku. Masjid geutanyoe nyoe, bang, keudeh nyoe. Masjid geutanyoe cukup luwah. Ho kah aneuk muda, aneuk muda harapan bangsa, meugreb kajak seumayang u meuseujid. Nyang lagak-lagak su meugreb azan. Peureulèe nyang lagak-lagak su meugreb, nyang lagak-lagak su aneuk muda, oh, meuseujid. Meugreb peureulèe ureueng lagak su, Isya peureulèe ureueng lagak su, Luho peureulèe ureueng lagak su. Asha peureulèe ureueng lagak su, suboh adak hana lagak pih jeuet. Pakon teungku beu ék lagak that jeuet ureueng azan, han teusuet ureueng suboh. Ureueng-ureueng biasa nyan mantong. Tapi meunyoe meugreb, aneuk muda nyang lagak-lagak su, jak masjid, cok mik azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng i rumoh, mak geuh teungoh magun geukheun bak aneuk geuh, "Nidar. Nidar, oh. Soe azan di masjid?" Iteuôt lé Nidar. Nyan mak nyang azan nyan mak Bang Kris lôn. Geukheun lé mak, "Si Kreh toh?" "Kon Kreh hai mak, hai Kris." "Si Kris toh?" "Si Kris, aneuk Bang Lekman." "Toh mak ai?" "Kak Dah." "Dah toh?" "Dah, dah, troh pada patimpang peuet." Bang Lekman bangga, Kakak Dah bangga, pakon nyak Kris nyang azan. Hayya 'alas shalah. Bèk na eu tulông ka su tiep-tiep malam. Lagak su ureueng teungoh geupiôh, geukeureuja, geupiôh keureuja. Ureueng inong ureueng agam meusapat mandum meuseujid, keu geujak seumayang, gak eu soe azan. Meusapat meuseujid. Kok bangga teuh? Aneuk muda nyang azan, peulom nyang dong imum, rab-rab traweh aneuk muda, kok lagak. Malam phon traweh, lôn tanyong, malam phon traweh, mandum geutanyoe masyarakat tajak u meuseujid, teumasok pancuri tabung gas jak. Pancuri-pancuri ijak malam phon traweh, keupeue? Ilom rumoh toh singoh kosong. Maka malam phon traweh, marangkapat teumpat ramé ureuëng jak. Bahkan teungku imum ngon geuchik susah geuh. Geukheun lé geuchik, "Uma, ubit that meulasah tengok ka." Kheun teungku imum hana peue, bah meunan geuh taeu teuh. Malam phon nyoe, nyoe memang ramé, malam keudua tinggai dua teuh. Neu, peulom nyang dong imum aneuk muda luar biasa. Soe dong imum? Nyak Kris. Saf lurus dan rapi. Sholli sunat tarawih rakaatain. Allahu Akbar. Masyarakat gampông Cot Ambon, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah likot. Meuyok-yok meuseujid. Disambung ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sampai habéh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sampai habéh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang jeuet keu Bilal, aneuk muda. Fadlan minallahi wa ni'mah. Jamaah likot. Wa rahmah. Hei, wa ni'mah. Yok-yok meuseujid. Bangga tu. Sambung lom. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Itu oleh aneuk muda likot. Anak-anak jangan ribut. Bangga tu. Poh 9 lewat 20 menit, masyarakat gampông Cot Ambon ka bak keudè kupi. Ka bak keudè kupi poh 9 lewat 20 menit. Kheun ureuëng bak keudè kupi, "Hana seumayang taraweh, ha? Poh hana ma nyoe. Watée hana seumayang taraweh. Imum nyak kri. Lagée taék hai ék, batée kongan ibalap jih." Kheun ureuëng sampéng, "Nyang keu kok brat bèrèh, saking bèrèh kèm sapoh teumé kheun." Nyan lé. Na mangat seumayang? Mangat. Tapi lakée meu'ah, lôn ureuëng jak-jak. Masjid-masjid lôn piôh, meulasah-meulasah lôn piôh, musala-musala lôn piôh, lôn kalon ureuëng azan, la ilaha illallah. Na umu nyang azan 70 thon. Na nyang azan 60 thon, ukuran watée tadong sampéng geuh nyan hana lé bée droe, bée keumuñan. Ukuran geuh azan Maghrib teungku yo geutanyoe. Irama klik ngon irama azan sama teungku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kheun ureuëng rumoh di depan meukumat moto sawét teupeu-teupeu. Sangka lheueh geuh moto sawét baroe. Nyan, geusambong lom. Hayya 'alas shalah. Geukheun lé peurumoh di balakoe, "Abang, hana neujak seumbahyang, Bang? Sudah azan di masjid." Geuseuôt lé abang, "Han kujak. Han ék kujak." Ikheun lé peurumoh, "Pakon?" Malek mawöt bak pintoe geuduek. Neu. Lôn tanyong, meunyoe model meunan irama azan, ék mangat asoe tajak meuseujid? Watée tajak meuseujid nyoe, nyoe kon, ék nyoe, ék kon, ék nyoe, ék ipeutrön geulanteue meuseujid, ya Allah. Ya tu. Peulom nyoe dang imum roh taraweh ureuëng-ureuëng tuha lakée meu'ah, dang imum malam phon lak reuloh ureuëng bébé keunan. Malam phon mandum ureuëng jak seumayang taraweh, nyang dang imum cit ureuëng-ureuëng karab maté. Aneuk muda pan ilikot. Nyang tuha dua, saf lurus rapi. Sholli, sholli, sholli. Sholli, sholli, sholli. Sholli, sholli. Bak geupeutamong sol, sol nyan meudan siteungoh jeuem. Sholli, ikheun nyang muda pu sol, sol, ma ni ka bunoe ka. Na jadi seumayang taraweh boh hana, meuhana ku awau. Na jadi. Sholli, sholli, sholli. Allahu Akbar. Nyan di geutanyoe meunyoe model meunan irama ureuëng phon nyang pandu phon lagée irama tanyoe, lagée nyan ju ikot, ikot. Alah. Ureuëng inong pih meunan, ureuëng inong Kak Ni ngon Kak Dah sapat geudong dua. Saboh saf sapat meugeusé-geusé geucukeh Kak Ni. Dah. Gara-gara kah. Ikei seubeutôi han kujak taraweh malam nyoe. Ikei imum. Tho Kak Ni nyang keu, ikei pih teulah ulôn kujak. Kok trép maté imum lagée nyan. Meudoa beupeugah maté imum lom. Ka lheueh seumayang, Teungku. Ka lheueh seumayang nyang jeuet keu bileue ureuëng tuha, Teungku. Yo, tu. Fadlan minallahi wa ni'mah. Lôn tanyong meunyoe model meunan irama, taneuk seuôt kiban. Sambung rakaat keudua. Subhana hai malikil ma'bud. Subhana hai malikil maujud. Subhana hai malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu. Ibeudôh aneuk muda ya takwa. Dek, dek, dek. Ke, dek, dek. Siapa tanya? Sini. Ya. Berat, berat. Ya, ya. Dek. Dek. Ka bri curun batée keunoe. Tung hana keuneuk igoe kée. Belai, pakai si jeuet poh hana miet kampung nyoe. Bukai. Nyoe ka meuramah. Gigit haki sakét. Belai, na bom miyueb nyoe. Ranjo ku kai tiek na miet. Engkai lé, mi, beuna kompak. Ho kah nyang muda-muda jak meuseujid bak awai-awai. Jak azan. Meuseujid geutanyoe cukup luwah. Meuseujid geutanyoe cukup lagak. Angén sepoi-sepoi. Inoe taéh. Daripada taéh meuseujid, taéh meuli rumoh, le pahala taéh meuseujid. Taniet sibagai iktikaf geubri pahala lé Allah Taala. Di ureuëng tanyoe na geujak u meuseujid gadong ié ku. Asai ka sakét ié geuh, ka sakét ié u meuseujid geujak ma geuh. Geupeudeb honda, geuiwa jilom. Nyang seumayang beumaté geuh ngeudeb. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, geutanyoe malam nyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad. Keupeue taperingati Maulid Nabi? Itanyong lé ureuëng. Karena jawaban gara-gara cinta. Gara-gara geutanyoe cinta deungon Nabi, sayang deungon Nabi, maka taperingati Maulid Nabi Muhammad. Dubna Nabi cinta keu geutanyoe lé. Ateueh baru tapeugah geutanyoe cinta deungon Nabi. Dubna geutanyoe cinta deungon Nabi. Dan Nabi dubna cinta geuh keu geutanyoe. Bak siuroe, Nabi teungoh geuduek ngon sahabat. Watée neuduek Nabi ngon sahabat, geukheun lé Nabi, "Ana asyaqatu ila ikhwani." Lôn sangat rindu kepada saudara-saudara lôn. Geujaweueb lé sahabat, "Hal nahnu ya Rasulullah? Apakah kamoe ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "La, antum ashabi." Kon, awak kah nyoe mandum adalah sahabat lôn. Akan tetapi lôn cukup rindu kepada saudara lôn. Soe ya Rasulullah? Minal ummati, daripada umat lôn. Wa hum la yarani walakinna yu'minuna bih. Mereka tidak pernah melihatku, mereka tidak pernah bersamaku, akan tetapi mereka beriman kepadaku. Demi Allah, lôn meujanji, lôn sediakan saboh teulaga, nanti teulaga tersebut akan diminum langsung oleh umatku. Nyan ban cinta lôn keu Nabi keu geuda ka saboh. Pat lom. Cinta Nabi keu geutanyoe pajan, terutama sekali watée lahé Nabi. Watée lahé Nabi, Nabi teugom. Watée teugom Nabi, iteubiet su Nabi, putra, "Ummati, ummati, ummati, an-nisa, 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 Umat lôn, umat lôn, umat lôn, ureuëng inong, ureuëng inong, ureuëng inong. Droeneuh geuhôi. Tanyoe lakée meu'ah hana geuhôi. Ureuëng agam hana geuhôi. Soe geuhôi? Ureuëng i. Mi, jameun mi watée masa jahiliyah gohlom lahé Nabi, droeneuh ureuëng inong lakée meu'ah, ini bukan sebuah penghinaan, lôn kon bermaksud lôn hina droeneuh ureuëng inong, lakée meu'ah mak. Droeneuh mi sigohlom lahé Nabi, ureuëng inong bagaikan makanan di atas meja. Soe nyang pajoh silakan pajoh, lheueh pajoh jiboh begitu saja. Droeneuh mi bagaikan payung, peureulée watée ujeuen, watée hana peureulée iboh begitu saja. Pajan meuyum droeneuh ureuëng inong? Lheueh lahé Nabi Muhammad. Lheueh lahé Nabi Muhammad, droeneuh ureuëng inong geuangkat derajat oleh Rasulullah. An-nisa imadul bilad, ureuëng inong tiang gampông. Idza salahun nisa salahul bilad. Apabila ureuëng inong göt, göt gampông. Apabila ureuëng inong brok, brok gampông. Göt kon bak muka, muka jeuet tapoles mi lakée meu'ah. Muka jeuet taboh budak skincare. Jeuet taboh budak meong. Jeuet taboh budak Wardah. Jeuet taboh budak Putri Mustika Ratu, putéh muka ka itam takue. Jeuet taboh budak My Baby, putéh muka ka itam gaki. Maka droe keuh nyang muda-muda bék teupeungaruh ngon wajah putéh. Hari ini putih bisa dioperasi plastikkan. Bék teupeungaruh ngon putéh. Lakée meu'ah ladôm ureuëng inong muka kok putéh, la ilaha illallah. Muka kok putéh sehingga watée taeu jih takheun, "Masya Allah, cantiknya." Luar biasa seunang teuh. Muka kok putéh, taeu aki, subhanal malikil ma'bud. Ubena bawot na bak aki jih. Maka geutanyoe bék teupeungaruh deungon muka. Pat lagak droeneuh ureuëng inong? Bak tutur bahasa. Beugöt peugah haba. Droeneuh nyang ka lheueh, ka lheueh pura lom. Oi, tarék nyan, ah. Nyan. Kok? Ha? Ha, beugöt boh. Bék paké-paké. Mi, keunoe, keunoe lom. Keunoe, pupuk deh, keunoe. Mi. Nabi Muhammad, droeneuh ureuëng inong geupeugah lé Allah lagak, maka tutur bahasa yang baik. Droeneuh ureuëng inong nyang ka lheueh meukeuluwarga, beugöt peugah haba ngon lakoe. Pakon beugöt? Karena syeuruga droeneuh ureuëng inong na yup dapak gaki lakoe. Maka watée geujok syeuruga sigoe-goe bék beungéh. Ladôm na ureuëng inong watée geujok sigoe syeuruga ka lapor bak geuchik. Droeneuh ureuëng inong syeuruga di bawah telapak kaki suami anda. Droeneuh ureuëng inong göt, droeneuh ureuëng inong kon bak muka, pat cit bak tutur bahasa. Droeneuh ureuëng inong, meunyoe göt neupeugah haba, kamoe ureuëng agam, semua akan kami berikan untuk anda. Kamoe mandum kamoe jok keu droe. Tapi beugöt neupeugah haba, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, fal yaqul khairan aw liyasmut." Sibarang kasoe nyang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, hendak berkata baik ataupun diam saja. Droeneuh mi beugöt peugah haba ngon lakoe. Meunyoe göt neupeugah haba, kamoe mandum kamoe bi keu droe. Contoh, droeneuh hawa neumakanan, neukheun bak lakoe, neu-WA ataupun telepon, kring, kring, kring. "Assalamualaikum, sayang." Geuangkat lé lakoe, "Waalaikumsalam, cinta." "Ayah," meunyoe neuhôi ayah, "Ayah, meunyoe na mudah rezeki, ayah, lôn kobrat awak ku mi gureng. Pakai boh manok mata sapi dua boh. Pi bèk keueung that, ayah, meunyoe na rezeki, meunyoe hana bèk ayah bloe. Kamoe lam rudok, lam geulanteue, lam badai, kamoe jak bloe. Demi soe? Demi peurumoh." Pakon? Tersentuh dengan kata-katanya. Kemudian lepon lom, kring-kring, kamoe teungoh hék woe blang, kamoe duek bak keudè, langsung itamong WA peurumoh. "Sayang, meunyoe mudah rezeki Allah bi uroe nyoe, lôn peureulèe péng 200 ribèe. Na péng droe lôn 200, neubi péng droe 200 teuk jeuet keu 400. Ka lheueh lôn yue cok bajèe bak Diana. Bajèe duyung. Neupesta aneuk Kak Nabon, Iwati. Awak nyoe mandum ipakat cok bajèe, man meunyoe na rezeki droeneuh, meunyoe hana, hana peue-peue cit. Lôn saba, insya Allah." Lam rudo, lam badai, lam geulanteue, tamita 200. Demi soe? Demi peurumoh. Kenapa? Bahasa yang kau keluarkan tersentuh hati kami. Man kon meunan lawét nyoe peurumoh lagée nini pelet tu. Lagée ara katée peugah bang lakoe. Termasuk peurumoh droe dan peurumoh kée sama. Sama mandum. Meutamah peurumoh teungku, meutamah parah aju-aju. Nyang kulakée mak. Cara lakée bak tanyoe galom tapeudong honda. Haba meunyék-nyék aju. Mangat duek bak keudè. Nyang kan meunyék-nyék that basa. Mangat duek bak keudè. Jak puwoe tanyan, woe pih puwoe tanyan, ah. Neukoh neujok gasée keudeh. Kan basa keu meunyék-nyék that nyan. Reuncana taneuk duek i rumoh sijeuem, gara-gara nyan basa, 15 minét ék taduek, nyan tapeudeh honda bak keudè taduek. Pakon lakoe geutanyoe ék geuduek bak keudè? Apa alasannya? Pakon? Karena pelayanan bereh bak keudè. Bak kafe-kafe geutanyoe ureueng agam taduek, mangat pelayanan. Teungoh taduek, prap, taduek. Pesan apa, Teungku? Nyoe Teungku. Nyoe kon Teungku. Pesan apa, Pak? Takheun lé geutanyoe. Teh hijau satu, lain, Pak. Stiknya ada? Ah, ada. Pesan pisang goreng, kemudian picok, kemudian kentang goreng. Lain, Pak? Ah, lain nanti aja. Nanti kalau misalnya nggak cukup, Pak, nanti bisa hubungi kami lagi, Pak, ya. Ya, terima kasih, Pak. Sama-sama. Ya, keu mangat até dia. Maka han tatem woe nyoe bak keudè mangat duek. Trok u rumoh, la ilaha illallah. Taneuk cok eungkôt ikheun, bèk raya-raya that eungkôt. Iron lagèe asèe neubat cara pajoh. Gadôh neumeuyue. Kon neujok neucok ngon nyoe mantong. Taneuk cok pingan, bèk nyan neucok. Jih pak, jih nyang karet mantong, nyang keu jamé. Peue paléh tu. Lakèe meu'ah, peurumoh geutanyoe neu lam lemari kok jai pingan lagak-lagak. Lam lemari cukôp jai pingan lagak-lagak. Nyang bloe pingan geutanyoe, nyang hanjeuet u amphon pingan-pingan nyan tanyoe. Nyan patéh neu. Cukôp jai pingan lam lemari. Watèe tagun bu, tatasak amphon tanyoe. Cit pingan cit cumèh ujông. Pram, tapajoh, pram deh, reungeut. Takheun, reungeut bu, neuuet laju bak gata peuhaba. Meuramah lom. Maka jih geutanyoe ureueng agam, lheueh tameukawen bagaih maté teuh. Lam kitab tasawuf neupeugah, ureueng nyang ka lheueh meukeuluwarga bagaih maté. Pakon teukanan geutanyoe sabe-sabe. I kantô keunong deuet, ka teukeureuja keunong deuet, jeuet keu aparat geutanyoe, ideuet lé keuchik. I keuchik woe rumoh, geudeuet bak peurumoh. Keunong deuet sabe-sabe geutanyoe, maka sabe-sabe keunong deuet. Tanyoe frustasi. Tinggai ai tapike, maté keudroe pada duek-duek plup lé maté. Pakon lheueh tameukawen bagaih maté tanyoe. Lôn tanyong, soe le aneuk yatim ngon aneuk meutui? Hah? Soe le aneuk yatim ngon meutui? Pakon le aneuk yatim? Ya, hai teukanan bak peurumoh. Maka droeneuh peurumoh beugöt peugah haba ngon lakoe, bèk meunyék-nyék that. Sakitnya tuh di sini, ya. Maka droeneuh ureueng inong peureulèe bahagia lam rumoh tangga peugah haba beugöt. Nyang keudua, supaya lam konsep rumoh tangga neupeugah lé Nabi, aneuk göt geutanyoe sabe-sabe ngon lakoe, beuna dua boh, bèk na sifeuet dua boh bak droeneuh ureueng inong. Sifeuet peurtama, bèk na bak droeneuh ureueng inong teuga teumanyong watèe woe lakoe. Sifeuet nyang keudua, bèk na bak droeneuh ureueng inong haba bèk meunyék-nyék that. Contoh, lakoe geutanyoe kon galak bola, bang. Malam baroe kon balih main bola mantong. Indonesia lawan ngon toh? Ngon Irak, talu 1-0. Sehingga hana jadeh tamong keudeh bak Piala Dunia. Nam phom droeneuh mi. Geutanyoe ureueng agam kon galak teuh keu bola, walaupun di sipak han keunong bola. Nyoe gob main bola kon galak teuh. I main bola meutuwah nyan pih poh-poh 2 malam, poh-poh 3 malam, abéh bola poh 4, tawoe rumoh. Poh 4 tawoe rumoh. Watèe tawoe rumoh poh 4, geutanyoe sigohlom tatamong rumoh, pasti pintoe igunci. Watèe gunci pintoe peurumoh geutanyoe ka na i dalam, tatok-tok. Waalaikum. Nyan nada rayeuk bacut teuk. Waalaikum. Lhèe goe. Rayeuk lom peurumoh. Waalaikum. Barô ibuka pintoe lé peurumoh nyoe. Hana seuôt saleuem rumoh nyoe, "Waalaikumsalam." Langsong ju deungon mukadimah, "Ka neuwoe?" Lôn tanyong, na meunyék-nyék basa? "Ka neuwoe?" Bak na "woe". Nyan bak ata ujong nyan sakét that. "Ka neuwoe?" Di geutanyoe ureueng agam taseuôt ka. Padahai hana wajéb seuôt ka apabila barang ka na ikeue. Hana wajéb seuôt ka apabila barang ka na ikeue. Ureueng seuôt bangai nyang tanyong pungo. Tapi gara-gara geutanyoe han ék tabeurmasalah ngon peurumoh teuh, ikheun lé peurumoh, "Ka neuwoe?" Meudeh kan jeuet takheun, "Peue buta keuh?" Beu takheun masalah raya panyang lé ukeue. Otomatis takheun, "Ka neuwoe?" Jawaban, "Ka." Nyang keudroe ka lam jeuet tamong bang mantong babah pintoe. Peurumoh babah pintoe. Ikheun lé peurumoh nyan, "Mangat duek bak keudè?" Ha, ka meunyék-nyék. "Mangat duek bak keudè?" Taseuôt lé nyan, "Mangat bacut." Itamah lom resep lé peurumoh tanyoe, "Na le lagot malam nyoe?" Padahai peurumoh geutanyoe si teupeu tanyoe tajak u keudè kan tameukat, tamutang ié gob. Tapi gara-gara meunyék-nyék dah, ikheun, "Na le lagot malam nyoe?" Taseuôt lé nyoe, "Pane na kuak meukat keudeh, kan kuak jieb ié gob keudeh." Taseuôt lé peurumoh, "Mam nyang teukeudi jeuet, pakai dohat pada luwa." Nyang geutanyoe ka meulim that nyan peugah haba ka hana lé normal, bang. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Aku, ku, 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 ku. Beugöt peugah haba. Ku, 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 ku. Kuduek ngon si Him. Ka mulai teumanyong aju. Si Him toh. Nyang ka teumanyong teutap. Nah, tajok keue. Ureueng inong asai keudong teutap yok-yok keue, bang. Keupeue yok-yok, tanyong bak ureueng yok-yok. Teutap yok-yok keue. Ha. Pakon neuteupeue teungku, ma namiet lôn nyoe bui. Maka jih teuoh peugah bak jih. Mam nyang hana peungalaman hana oh peugah. Ma pakon neuduek ngon si Him? Ipakat jieb kupi. Kupi peue? Espresso. Soe bayeue? Si Him. Pakon bayeue lé si Him? Barô iwoe Malaysia. Peubuet Malaysia. Imeukat bajèe. Soe po bajèe? Bajèe si Him. Man pakon jih Malaysia? Ai jak meuranto ka 20 thon barô meurumpok bunoe pakat jieb kupi. Kupi peue? Ka iulang lom dah thot. Kupi peue? Nyang geutanyoe ka lam jeuet tamong rumoh, bang. Mantong babah pintoe. Rumoh tanyoe peugöt. Kipah angén tanyoe bloe. AC geutanyoe bloe. Dudoe-dudoe tanyoe hana jeuet tamong. Kan palis mereka itu. Gagah. Pakon neuduek ngon si Him, pakat jieb kupi. Ma pakon trép that neuduek, barô iwoe Malaysia. Peubuet Malaysia, imeukat bajèe. Soe po bajèe? Bajèe si Him. Pakon imeukat lé si Him? Karena geujok modal lé yah. Man pakon imeukat bajèe, man soe po bajèe nyang meukat lé si Him? Beungèh geutanyoe ureueng agam mata tathoi, tanyoe mata tathoi. Soe po bajèe meukat? Bajèe ma kah. Kan ka ilhap geutanyoe. Bajèe ma kah. Nyan ureueng inong silak bacut teuk. Ha. Bèk ma-ma that. Göt kutanyong brok neuseuôt. Lôn tanyong, na göt itanyong ka bunoe kah? Göt kutanyong brok neuseuôt ka ma, ma droeneuh. Ma kah, ma droeneuh, ma kah. Seuôt geutanyoe ureueng agam nyang leumoh iman bacut. Bit kah. Peurumoh lagèe inong bui. Ka inong bui. Seuôt ureueng, alah! Inong bui, lapan boh ka si bui nyoe. Malam meunabah di mé peuleueh si bui nyoe. Ka bui. Droeneuh sakoe bui, kah bui, droeneuh, kah, droeneuh, kah, droeneuh. Aneuk limong boh sapa di éh nunggu. Saboh ka ma, ma limong. Ma limong i malam nyan jaga. Ban jaga meuiduek bak babah pintoe iduek. Icukéh lé abang, "Dek, dek, ma bui." Icukéh lé abang, "Bang, bang, iyah bui." Ibeudôh abang, "Kè, bui agam." Ibeudôh adék sidroe nyang inong, "Lôn bang bui inong." Ikheun lé abang, "Bèk ka karu-karu deh. Bèk ka karu-karu." "Pakon bang?" "Na bui tuha sidroe likot." "Soe bang bui tuha?" "Nek teungoh teungeut." Keu nek teumé kheun bui tuha. Beureukat soe? Beureukat geutanyoe meunyék-nyék peugah haba. Maka droeneuh ureueng inong peugah haba leumbah leumbut keupada, ho geutanyoe ureueng agam. Jaweueb nyang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Droeneuh ureueng agam, seuôt bandum, bèk yo keu awaknyan. Geutanyoe na taakui peurumoh geutanyoe le buet? Ci seuôt beurayeuk. Na taakui peurumoh geutanyoe le buet? Ka paléh hana. Cukôp jai buet peurumoh geutanyoe. Lôn tanyong sigoe teuk. Na taakui peurumoh geutanyoe le buet? Sai ka keunong teunak kana. Kangkai lé. Ho droeneuh ureueng inong, kami para suami, kami para suami, hakul yakin, 100% kamoe hakul yakin, droeneuh ureueng inong le buet. Dumpeue buet droeneuh kamoe akui, tapi buet droeneuh lakèe meu'ah buet-buet thot. Resiko jih ubit. Peue treuk buet-buet thot, teungku takon bu kon buet-buet thot. Siuroe lhèe goe bagi lakoe normal. Mana lakoe hana normal siuroe lapan goe umpeueng. Ya. Nyang normal lhèe goe siuroe. Ha, takon bu. Lheueh neupeucok breueh, neupeuduek lam kosmos, neucok woe, lheueh neucok woe, neupeuduek bak kosmos, neuculok cok, lheueh nyan neudong siat, neueu ka masak, neuboh lam pingan, neucok lom, neurah, lheueh nyan singoh tagun lom, ka that thot. Malam nyoe kiamat donya, malam nyoe teuntèe takon bu. Neurah bajèe, ka that thot, ya. Lheueh neurah, neuadèe, lheueh neuadèe, neugeutho, lheueh neugeutho, neulipat, lheueh lipat, neuculok lam lamari, lheueh cok lam lamari, isok lom, singoh rah lom, lipat lom, beukah bloe laén. Kan buet-buet thot nyan. Buet-buet thot. Resiko buet. Memang droeneuh buet le, resiko buet. Tapi kamoe agam, memang buet kamoe nit, tapi resiko rayeuk. Peue treuk resiko, maté. Kamoe hana cilèe-cilèe resiko kamoe ureueng agam, maté. Hana beudeh maté. Lakèe meu'ah. Nyoe nyang jaga son nyoe, neupike ka paih that ulèe meh. Nyoe nyang jaga son malam nyoe, neupike ka paih that ulèe meh. Hana paih ulèe, teungoh seumiké, meunyo sép apui teunak kèe lé panitia. Nyoe maté lampu siat, nyan teungku pindeup, nyoe maté teungku pat seumiuk. Gara-gara geumat miet gontak keuneuk pat seumiuk, meuramah kèe, geuh nyan hana paih ulèe geuh nyan. Tatanyong seudeukah ijok, ijok pèng sewa son, seukian, tatanyong padub geucok keudroe dan padub geujok keu peurumoh. Ijok 1 juta 200 keudroe, laén keu peurumoh geujok. Ha, peudeh tanyong. Neupike ka paih that ulèe. Na lom lakoe geutanyoe buet mè-mè moto. Na mè moto Hiace Putra Pelangi Spatisar, lôn tanyong, supir moto jeuet teungeut? Jeuet teungeut? Jeuet teungeut supir moto? Han jeuet. Biet cit teungeut, plap teungeut, plap geubleut, ka lam kubu. Tanyoe kan permainan maté, Pak. Na lom lakoe geutanyoe lakèe meu'ah, buet watèe uroe geu-ék u. Buet ék u kan buet maté, ya. Buet ikat aki. Siuroe lakoe geutanyoe na geu-ék u 10 bak, 100 ribèe sagai. 80 ribèe geujok keu peurumoh, 20 geujok keu droe. Watèe geuduek bak keudè tahu, dekat ureueng maté peurumoh. Hawa geumi gurèng hana pèng han bloe. 80 geujok keu peurumoh. Geu-ék u lakoe geutanyoe, siuroe 10 bak. Geuikat aki bak beungoh ka geu-ék u prang. Geu-ék u. Nyan meunyoe kolor hana kong, teumèrok-rok lé ték bu. Ék u. Trok u cong u teungku lakèe meu'ah. Geupot u masak, geupot u tuha. 10 bak geu-ék u, bulèe dada, la ilaha illallah, gadôh. Ukuran malam lakèe meu'ah, geuéh ngon geutanyoe poh 3 malam, su nafah, la ilaha illallah. Macam model su nafah. Na lapah lakoe geutanyoe teuéh malam, yo geutanyoe. Oh. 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 Jaga teuh. Taeu. Jaga teuh taeu teuh wajah lakoe teuh peue bui maté. Gawat that su nafah lakoe. Na su nafah lakoe geutanyoe boh lakèe meu'ah lagèe asèe meugrôp. Lôn tanyong pakon meunan su nafah lakoe geutanyoe, jawaban u geuuet. Ukuran poh 3 malam rhot jaroe geutanyoe ateueh dada peurumoh, ateueh dada lakoe teuh. Prup rhot jaroe geutanyoe, prup tapinah. Lheueh tapinah takheun, geukheun lé lakoe, pakon tapinah? Buhan kupinah. Dada neuseuuem lagèe tamat keuneupot Honda. Buhan keuneupot nyoe ban teuuem. Na lom lakoe geutanyoe putra buet keureuja putra, mé-mé moto giléng padé sayang. Mereka malu yang mereka rasakan, malée. Sehingga saking malée, pakai kacamata, pakai topeng, tapike si perampok. Poh 7 beungoh iwét-wét moto giléng padé nyang mita raseuki. Keu soe? Keu peurumoh. Keu soe? Keu aneuk. Poh 7 beungoh ka ipudeb moto. Ipudeb moto iwét-wét gampông nyoe. Bèk lé, bèk lé, keupeue neukhém? Su moto, su moto. Padub iteumé péng lakoe geutanyoe? 100 ribèe. Na lom lakoe geutanyoe lakèe meu'ah, buet idéh i laôt. I laôt nyang ada cuma atap hanya langit, geujak sibuleuen, uroe ateueh muka, geujak itam geuwoe dongkon. Ukuran geuwoe u rumoh, teungku lakèe meu'ah, geubi saleuem i rumoh. "Assalamualaikum." Isô lé aneuk i luwa, "Waalaikumsalam." Hana buka pintoe laju, ijeungeuk rot jeundela. Prap, ijeungeuk. Isurak, "Mak! Mak! Neuteubiet, mak, neuteubiet!" Pak, geukheun lé mak, "Pakon?" "Lutông ubé raya i luwa." Hana ituri teuh mak teuh yah ngon lutông karab sama hi. Demi soe yah mita péng? Demi mak, demi peurumoh, demi aneuk. Maka droeneuh ureueng inong beuneusayang keu lakoe. Bèk neuteunak-teunak lakoe, bèk neukheun lakoe marang keupeue, han tamong syeuruga droeneuh ureueng inong apabila durhaka kepada suami anda. Nyoe lôn peugah malam nyoe, ho droeneuh ureueng inong, seumeurah hana wajéb. Ka meuramah lé. Oh, kiban kupeugah lom. Tagun bu hana wajéb. Jaga aneuk miet hana wajéb. Peugöt teumpat éh ureueng inong hana wajéb. Geuseuôt lé ureueng inong, "Ma, meunyoe nyan hana wajéb, peue teuma cit wajéb, Teungku?" Nyang wajéb droeneuh boh beudak beuteubai bulèe geutiek koh. Wajéb droeneuh ureueng inong taat kepada, meunyoe geukheun lé lakoe tagun bu, tagun. Geukheun lé lakoe seumeurah, rhah. Pakon tarhah, Teungku? Taat. Keuwajéban hana, tapi watèe geuyue lé lakoe wajéb that-that. Maka droeneuh ureueng inong bèk kheun-kheun keu lakoe marang keupeue. Neu-eu lakoe geutanyoe kiban ka hi geuh. Neu-eu. Maka droeneuh mi sigohlom teungeut droeneuh beu awai teungeut lakoe. Watèe awai teungeut lakoe neuduek bak ulèe. Pram neuduek neu-eu, la ilaha illallah. Sang hana trép lé. Ta-eu raut wajah geuh mantong sayang teuhèk lakoe geutanyoe. Neupike buet mangat nyoe. Kamoe kok hék mita péng. Nyang lagèe lôn malam nyoe kon kok hék. 2 jeuem leubeh lôn peugah haba nyoe kok lagèe mah bak cit. Paleng awai lôn dakwah ubé nyang ka lôn jak malam nyoe. Biasa poh 10, nyoe poh kureueng lewat 15 ka ék kèe watèe. Peue poh ka? Karab poh 11 nyoe. Demi soe lôn malam nyoe? Demi peurumoh. Demi peurumoh. Demi soe lôn malam nyoe? Demi peurumoh. Demi soe? Demi keu aneuk. Geujok seudeukah lé keuchik untuk meuseue peuet juta, meuseue contoh. Meuseue. Geujok 4 juta, lôn jok jubak peurumoh. Sayang, ini. Plap lôn jok, isuet lé peurumoh lôn, ikeue lôn ijok, teungku mublek-blek na mata ku. Prap ijok 200, iron 200 habéh mantong. 4 juta 200 ijok keu lôn. Iron bèk le that, aku bagah habéh. Ikei kuat mita ka maté, 200 ijok. Mana pat peuhaba tanyoe teungku, memang talo deungon ureueng inong teungku. Karena ureueng inong geupeugah lé Allah makhluk halus. Ureueng inong makhluk halus teungku, ngon iblih lé awak nyan. Nyoe lôn peugah. Maka droeneuh ureueng inong beutaat kepada, karena syurga anda ada di bawah telapak kaki suami. Ho droeneuh ureueng agam. Bèk poh-poh peurumoh. Bèk bacut-bacut poh peurumoh. Keunoe jak meuhô. Bèk jak poh-poh peurumoh neu kiban ka hi. Bèk lé, bèk lé. Iron lagèe nyoe hi pajan ka keujadian. Ha? Pajan ka keujadian nyoe. Igop jilbab lhèe sagoe iron nam ka neupakè. Lip igop mirah iron coklat, mirah watèe coklat, mirah yue. Watèe taduek sampéng hana lé bèe droen. Bèe balsem sajan. Bèe minyak angèn, praskel macam. Pajan lagèe nyoe keujadian. Le? Lé meukawen. Dulu, bang, istri kita primadona. Dulu istri kita bunga desa, hari ini bunga bangkai. Hana lé, bang. Maka bék poh-poh peurumoh. Beuneusayang keu peurumoh. Han ék lé ngon peurumoh nyoe, mita peurumoh laén. Meunan cit droeneuh ureueng inong meunyoe poh-poh lé lakoe sabé neudong bak nyeulak. Neutunyok lam mata lakoe, "Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku." Wow, wow. Bék poh-poh. Hék that peurumoh geutanyoe. Malam nyoe tanyoe jeuet tajak lagée nyoe aman. Padahai lôn peugah tugas menjaga anak tugas seorang ayah. Ureueng inong hana tugas jaga aneuk. Man cit neupat aneuk ureueng agam saja. Kecuali aneuk droe dua aneuk sapo tu. Hana. Uroe nyoe geutanyoe ureueng agam dum ho jeuet tajak, marang kapat jeuet taduek. Peurumoh geutanyoe, lheueh meukawen ngon geutanyoe, ngon awai gadôh. Nyoe ureueng inong. Ngon gadôh. Peurumoh geutanyoe na jak kuliah, gadôh ngon. Tho ngon geutanyoe. Ngon meupaké. Hana ngon i. Maka beuneusayang, neueu baroesa keujadian kok ueh lôn. Kobra ueh lôn kalon ureueng agam ipoh peurumoh. Ya Allah. I Lesti ipoh lé Bilar. Kobra ipoh i Lesti lé Bilar. Apa sih salah si Dedek? Maka bék poh-poh peurumoh, beusayang. Jameun kiban mesra neueu tanyoe. Kiban mesra. Phon-phon tameukawen jameun kon kobra mesra, bang. Beumeunan tanyoe. Droeneuh ureueng inong taat kepada suami, na neutu'oh kiban taat kepada suami. Neutakzim kepada suami, na neutu'oh lagée malam phon. Meunyoe lagée malam phon, sabe-sabe udeb droeneuh sampai ka na aneuk limong boh, sabe-sabe lagée malam phon, keluarga bahagia. Kiban malam phon teungku, oh ma, kobra bahagia. Bunoe tameunikah, enteuk malam tawoe. Tatok-tok pintoe. Assalamualaikum. Geukheun lé mak geutanyoe, lé mak ureueng inong, mak ureueng inong geutanyoe. Wati, Bang Lah ka iwoe. Nyoe contoh Bang Lah meusti contoh. Nyai Wati ukuran hana lé jak buka pintoe lé, nyai ikeue kaca idong. Idong ikeue kaca. Icok lip, iboh lip. Icok jilbab, ipakèk jilbab, srah, prap, ikat. Óh lheueh pakèk jilbab, icok minyeuk wangi, pret. Barô jak buka pintoe, prap, "Kum salam, Bang Lah." Prap, icum jaroe. Malam nyan phon icum jaroe, beungoh raya sigoe teuk. Lheueh icum jaroe, hôi mé geutanyoe bang, oh mangko brat teuingat lôn watèe nyan. Hôi mé diimat bak jaroe bacut-bacut sreh, ipeutamong lam kama, prap lam kama, itôb pintoe lé peurumoh nyoe. Apa yang terjadi? Lheueh itôb pintoe, tanyoe ka taduek. Peurumoh geutanyoe ka na i sampéng geutanyoe bang. Ikheun bak geutanyoe, "Peue abang pajoh bu ilèe, peue?" "Peue abang pajoh bu ilèe, peue?" Bèk lé, pakon kheun? Ikheun, "Tapajoh bu ilèe." Ai pajoh, ka tapajoh bu, bang, demi Allah lôn peugah. Peurumoh geutanyoe ka na tisu bak jaroe. Ka na tisu dua krek teungoh tapajoh bu geutanyoe teungoh. Tapajoh bu. Ikheun nyan abang beugom, pajoh bu abang, kamoe lôn kok jai tuleueng nyan, nyan beugom abang pajoh, nyan na abang pajoh tuleueng keunoe hu abang, hu abang. Pajan nyan keuh malam phon. Malam phon. Seuterus jih eungkot geutanyoe ngon eungkot mie rab sama. Nyan tacok eungkot mie, nyan mie cok eungkot geutanyoe. Malam phon, kon kobra mesra bang. Pajan lom, kobra mesra tanyoe, sigohlom na aneuk bang. Barô phon tameukawen sigoe minggu takheun bak peurumoh, "Sayang, wan cinta, sayang, hawa teuh bakso, bakso makci, hai tajak bakso makci, kai buka inoe di daerah Idi bakso Dek Gemoy. Oh, jeuet pajoh bakso Dek Gemoy, jak hai dari gampông cik, cik punya, cik Embon, jak." Biasa habéh watée keudeh sekitar meusideungoh jeuem ataupun sijeuem, tapi barô phon tameukawen tajak ngon Honda Scoopy, seolah-olah dunia ini milik kita berdua. 3 jeuem hana trok-trok. Iplueng Honda 20, jaroe peurumoh geutanyoe, bang, bak pha geutanyoe. Oh, bak pha. Bak pha peuduek, abah peurumoh geutanyoe, bak punyueng geutanyoe. Watée nyan ka lom bék ék punyueng. Nyoe, mé Honda baju-baju seng, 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 seng. Ikheun lé peurumoh geutanyoe likot. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Sot lakoe satu hari. Bangga deh. Pajan galom na aneuk. Tapi ka na aneuk dua boh, ka na aneuk lhée boh, duek-duek Honda ka beda. Awai mat pha, dudoe mat palang likot. Peurumoh geutanyoe mat palang likot lagée jak grob bak waterboom. Di lakoe hana lé bak plueng Honda 20, 85 nyoe jalan. Di peurumoh yok-yok jakrong likot. Geurhem di lakoe. Iya plup di joh peurumoh. Lam abée meutanom peurumoh, geubeudôh peurumoh, geusampoe peunyang geukheun bak lakoe, "Kiban lé droeneuh mé Honda gok-gok reuba." Takheun lé tanyoe kajak lom. Geupeugah han geubeujak, "Keu ka." Hana lé, bang. Maka droeneuh ureueng inong dubna taat kepada suami bagaikan di malam pertama. Meunan cit geutanyoe, bang, beugöt ngon peurumoh, karena peurumoh geutanyoe adalah hebat. Hari ini kita hebat berkat doa istri kita, bang. Tanpa kita sadari, peurumoh geutanyoe hebat. Memang taeu peurumoh geutanyoe kuat meupép-pép, adak kuat-kuat meupép-pép, makanan masak. Nya ka? Kan masak. Andai kata brok akai peurumoh teuh, siat maté geutanyoe, bang. Iteumé boh racôn lam makanan teuh. Tapi peurumoh dak beungéh-beungéh sidai magun ikheun. Lakoe paléng. Kurang aja geuh nyan, mama geuh lagée bui. Amé ku geuh nyan. Malam baroe ngon pha kulungku bak rueng kée geupeuduek. Ka lheueh kupeugah kée udeb, udeb. Nyan sidai geumagun na. Kuah geutanyoe laju. Geutanyoe lé mak, lé aneuk, mak keu tho kuah keu yah keuh. Nyang geudenak bunoe yah, keu tagong kuah keu yah cit. Neu. Sakét geutanyoe bang lakée meu'ah, sakét geutanyoe ureueng agam ngon sakét ureueng inong beda. Meunyoe sakét geutanyoe ureueng agam, ureueng inong bak ulée teuh iduek. Sakét geutanyoe iduek peurumoh teuh bak ulée. Ijupet ulée teuh. Ikheun bak nyoe, bék lé maté beuh. Honda Nmax lom habéh teubayeue. Péng beurota, péng neuheun beurota, pat neukuba. Ureueng inong jila ulée péng. Nai, taba-taba lé ureueng inong geujupet lakoe geuh. Pu ék neuh. Pu boh ék neuh. Boh limo. Teuôt tanyoe ureueng agam. Ayo. Boh mampla. Ayo, ti. Boh rambée. Ayo, ti. Bra jih, ni bék meunan droe, ni lôn kok ureueng meunan droe. Bra lé. Dugok. Dugok poh 3 malam geutem peugöt lé peurumoh geutanyoe. Hak ék teusapu iduek bak ulée meublek-blek mata peurumoh geutanyoe, icok Quran ibaca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin. Prap geubeudôh lakoe, bék ka baca nyan, kalau maté ku kée. Neu, seutia peurumoh geutanyoe hebat. Giliran peurumoh sakét, peurumoh geutanyoe sakét ulée, itelepon geutanyoe, "Bang, sakét ulée ku, neubloe ubat Oskadon tinoe. Ku bra sakét ulée ku, neubloe puyer 16 beuh, jeuet. Neubloe ju jinoe, jeuet, ateueh kuwoe. Jeuet beuh, ateueh kuwoe, ateueh kuwoe beuh. Ha, jeuet, jeuet, ateueh, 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 plak, peumaté habéh." Poh 8 yue bloe ubat lé peurumoh, poh 12 gohlom trok ubat u rumoh. Pajan trok ubat Teungku, watée trok peugah pengumuman di meuseujid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cukéh ngon sampéng tho lé meuninggai. Telah pulang ke rahmatullah, peurumoh Abang Lukman. Prap ma peurumoh kée. Rupa jih ubat ka lheueh yue bloe, hana tem bloe bang. Nyang ban akai geutanyoe ka ngon Fir'aun adék abang dua. Maka geutanyoe bang hana that gét akai teuh. Peurumoh geutanyoe kok gét akai, maka beusayang kepada istri, anjuran daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, Nabi Muhammad hebat. Nabi Muhammad lahé teuingat keu geutanyoe, "Ummati, ummati, ummati, an-nisa, an-nisa, an-nisa." Singoh uroe kiamat, nyang awai beudôh Nabi Muhammad. Yang pertama, yang awal-awal bangun itu Nabi Muhammad, yang awai dibangkit oleh Allah Nabi Muhammad. Geubeudôh Nabi geuhôi, "Aina ummati?" Pat umat lôn, pat umat lôn? Geuhôi geutanyoe. Hana geutanyong, "Aina Khadijati?" Pat peurumoh lôn? "Aina Hasan wal Husain, cuco lôn? Aina Aisyah, peurumoh lôn? Aina Abdul Muttalib, nek lôn?" Hana. Tapi geuhôi, "Aina ummati?" Ya, Nabi, meunyoe Nabi beudôh, umat geuh. Mam nyoe roh geutanyoe beudôh phon. Pluek geutanyoe beudôh phon. Hana umat tanyong, "Aina zaujati?" Ma aneuk miet kèe hôi. Tapi Nabi hana geutanyong ma aneuk miet. Soe cit geutanyong Nabi? Ummati. Ummati. Nabi Muhammad dikala trok malaikat Jibril geusampaikan bak Muhammad, "Muhammad, Allah kirém saleuem keu gata Muhammad. Hai Muhammad, sigoe teuk akan trok malaikat Izrail, trok malek mawöt bak gata, hai Muhammad. Nyan makhluk Allah, Muhammad, amanah daripada Allah. Andai kata Muhammad bi idin untuk cabut nyawöng, maka malek mawöt akan geucabut nyawöng. Meunyoe teujadi hana tabi idin, maka malek mawöt hana geucabut." Geukheun lé Nabi, "Wahai malaikat Jibril, sampaikan salamku kepada Allah. Hai malaikat Jibril, aku siap. Malam ini aku dicabut nyawa, aku siap. Cuma aku ingin harapkan daripada Allah, apa jaminan untuk umatku?" Peue teuma jaminan, meunyoe lôn meuninggai, peue teuma jaminan keu awaknyan, peue teuma? Apabila mereka beriman kepada Allah dan beriman kepadamu, wahai Rasulullah Muhammad, mereka akan diberikan syurga oleh Allah. Oh, meunyoe meunan tapeugah, siap. Lôn siap untuk dicabut nyawa oleh malik maut. Nyan ban Nabi. Nyan ban Nabi keu geutanyoe. Maka mi tanyoe salah saboh bukti sayang teuh keu Nabi. Peue teuma teungku, beu le meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet mi. Seurah na magun droeneuh ureueng inong meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Seurah na seumeurah meuseulaweuet. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina. Droeneuh ureueng inong neurhah bajèe lakoe. Man ghasala libasin zaujiha, sibarangkasoe ureueng inong rhah bajèe lakoe, dub kuboh nyang na bak bajèe nyan, ghafara dzunubaha, geupeuampôn dosa ureueng inong, wa rafa'a darajatiha, dan geuangkat derajat droeneuh lé Allah. Beureukat teuh neurhah bajèe lakoe deungon catatan bèk pèp-pèp. Bèk pèp-pèp teuh rhah bajèe lakoe, rhah aju. Sallallahu ala Muhammad. Lewat lakoe, ngeunong bèe lom ju bajèe. Nyan meh keunoe ju lom. Sallallahu alaihi wasallam. Bèk pèp-pèp. Ladôm ureueng inong, bajèe lakoe geutem rhah pèp-pèp. Lalu geupeugah, "Nyan ureueng itam. Geusok bajèe putéh. Bak tipèk la ilaha illallah. Dumpu sajan. Geusok lé wali, geukeureuja bengke. Bak kolor na seulendé. Bèk na roh keureuja nyan-nyan cit. Geupike lagèe lé babu na rumoh. Ma geuh. Lheueh meukawen lheueh teulah geuh. Geupike lé ngon nyan bahagia dah. Padahai lanya-lanya teuh uroe, uroe ipoh, malam pih ipoh. Uroe malam ipoh. Meudoa tapi peugah maté, han maté-maté. Beureusaha pih ka mupok sigoe, langsung puléh lom ma geuh. Pèp-pèp rumoh keunoe, nyan dub nan pèp-pèp, Allah Taala geubri dosa keu droeneuh. Maka meuseulaweuet. Seurah na magun meuseulaweuet, "Oh mai lôn teungku hanjeuet ku irama nyan teungku, irama-irama laén, lama-lama dangdut-dangdut jeuet-jeuet. Irama-irama kasidah jeuet-jeuet. Irama India teungku jeuet." Meunyoe meuseulaweuet jeuet, "Sallu alayya walau birriya," salatlah olehmu terhadapku walau engkau dalam keadaan ria, boleh. Irami garanti nyang lagak-lagak sum seulaweuet. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Jeuet. India teungku, jeuet cit. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। तेरे भी मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Jeuet. Nyang hanjeuet bak beuet. Beuet hanjeuet pakai irama dangdut. Na irama mujawas, na irama bayati, na hijaz. Bak beuet hanjeuet, bak azan pih na irama droe. Enteuk bèk bak azan pih kai pakai irama dangdut. Hanjeuet. Bèk deungoe lé aneuk muda gampông nyoe, oh, beres cit, teungoh cukôp atéh irama dangdut bak azan. Jak bak Teungku Imum, Teungku Imum, neupike azan sigoe. Hanjeuet. Pah droe, minah droe minah. Dah ke azan sigoe. Cok ju mi, azan ju. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Geukheun lé Teungku Imum, ku di alam kula. Hanjeuet pakai. Maka watèe deungoe dakwah beuhabéh-habéh. Maka geutanyoe cinta deungon Nabi, memperbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Mi, i gampông geutanyoe nyoe sangat indah. Sebagaimana geusampaikan lé Teungku Geuchik bak ulôn tuan, bahwasanya na program untuk peugöt kanun, insya Allah, untuk uroe Jumat. Untuk tikhan uroe beungoh pri kegiatan. Na göt nyan Teungku, cukup göt. Meutuléh di dalam kitab Nasaihul Ibad karangan Nawawi Umar Al-Bantani, "Khamsatuna yauman," na limong boh uroe nyang geupeumulia lé Allah. Salah saboh uroe Jumat. Pakon mulia uroe Jumat? Khalaqal Adam, geujadikan Nabi Allah Adam lé Allah Taala bak uroe Jumat. Bahkan maté geutanyoe uroe Jumat, dakhalal jannah bighairil hisab, geupeutamong lé Allah Taala lam syurga deungon hana geuhisab lé Allah. Maté uroe Jumat ataupun malam Jumat, geupeutamong syurga hana hisab lé Allah Taala. Maka uroe Jumat geupeugöt kanun lé geuchik geutanyoe, mohon untuk kerjasama di Gampông Lueng Tuan, di Alue Ie Putéh, Gampông Mata Kumang, Kecamatan Baktia, Kabupaten Aceh Utara. Kamoe deh ka treb ka. Gohlom lahé lôn ka na peuraturan, uroe Jumat hanjeuet jak u blang, uroe Jumat hanjeuet jak sahoe, khusus untuk ibadah. Bit cit geujak Jumat, bit cit uroe Jumat geukeureuja, geujak u blang, harus teut apam 100 boh apam. Apam soe? Apam ureuëng Aceh. Apam ureuëng Aceh. 100 boh apam. Bak kamoe inoe hom. Inoe keurasi kon apam. Dugong. Ataupun timphan ini terserahlah nantinya. Nyang peureulée peugah taat. Pakon kon brok geuchik nyoe peraturan daripada Rasulullah lagak mi. Uroe Jumat geutanyoe nyang muda-muda bahkan baroesa dikala mungkin nan kalon bak YouTube. Bak YouTube watée lôn peugah haba deungon Panglima Gerakan Aceh Merdeka Muzakir Manaf. Lam mata Mualem kutunyok. Lam mata Muzakir Manaf lôn tunyok. Nyang pat media kalon. Nyang pat media nyoe zoom ho nyoe seluruh dunia hidup. Meunyoe salah lôn peugah haba, siap lôn pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ikeue mata Mualem lôn tunyok bak Muzakir Manaf. Hai Muzakir Manaf, meunyoe droeneuh singoh meunang neuduek sebagai gubunur Aceh, maka lôn harab saboh bak droeneuh hai Mualem, uroe Jumat peupré sikula, peupré kanto-kanto, bék tamong keureuja uroe Jumat. Pakon? Uroe Jumat uroe geupeumulia lé Allah. Iprok-prok jaroe Teungku luar biasa watée nyan. Inoe hana sosok prok, tahu. Uroe Jumat nyan bak Mualem lôn peugah bak. Hana mayang-mayang. Euman Teungku hana yo nidrop, ke siap. Hana yo timbak Teungku. Timbak, tanam. Mati, tanam, selesai. Maté, tanam kabeh. Putra mahayeue that. Ipoh Teungku, tapoh balek. Uman Teungku talu tanyoe, sigoe ka keunong jih. 10 goe isoh tanyoe, sigoe na alah ruweueng tasoh jih. Peue yo teuh? Ngon yo ngon peurumoh. Ha, ikei ngon peurumoh yo ku. Peurumoh saboh hanjeuet macam-macam ku. Hayeue that geutanyoe Teungku ngon peurumoh talu teuh. Kita di luar singa. Geuchik keu hebat nyoe, po gampông. Cit nyoe gampông nyoe, po geuh nyang gampông, geuh nyang reman. Ngon peurumoh talu. Teutap talo. Lôn talo, mandum tanyoe talo. Lôn tanyoe, soe mangat bermasalah ngon Kapolsek ngon peurumoh? Ci seuôt, soe mangat tabermasalah ngon Kapolsek ngon peurumoh di rumoh, soe mangat? Mangat ngon Kapolsek. Kapolsek jitampa di dua goe tho, ya uyak woe yu. Eh, tampar di kau, kurang ajar kau, tampar di. Jaga, tampar aja, Pak, tampar, tampar, Pak. Puang tampar sigoe, puang tampar sigoe. Pulang sana. Makasih, Pak. Woe yu. Tapi peurumoh teuka menyek-nyek that. Nyang bak menyek-nyek nyan, brat that peugah, watèe malam igom roe kabeh. Nyan ku peugah. Maka geutanyoe hebat geutanyoe ureueng agam lakèe meu'ah. Di luar singa, di rumah Hello Kitty, bang. Peugah jeuet marang keupeue. Maka uroe Jumat geupeugah lé Pak Geuchik geupeugah kan, insya Allah tolong taati nyan na ragot. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, dan taat engkau kepada pemimpin-pemimpin engkau yang taat kepada Allah. Meunan cit mi, amanah geuchik. Geupeugah lé geuchik bak lôn, geutanyoe masyarakat beukompak. Bèk mupat-mupat, bèk mupaki-paki lé. Pemilihan ka selesai geutanyoe. Bèk lé mupaki-paki. Lakèe meu'ah. Bèk lé mupaki-paki, bèk meukelompok-kelompok lé. Beugöt. Meunyoe meukelompok-kelompok nyan watèe kelompok masa jahiliyah, Teungku. Beugöt. Bèk meukelompok-kelompok lé. Jinoe tutong rumoh geutanyoe nyang bantu kon dewan nyang dapeuék baroesa, ya. Maté mai hai jak nyan. Ngeututong rumoh geutanyoe, soe nyang tulông? Kak Nabon. Soe tulông? Kak Dah. Soe tulông? Bang Mae. Soe tulông? Apa Syam. Ureueng nyan jak cok ié siram rumoh geutanyoe. Na aneuk teuh lhèe boh, saboh i Medan, saboh i Jakarta, saboh i Banda. Jak siram lé aneuk nyoe keunoe. Bai woe jih kabeh rumoh. Maka ngon ureueng nyan beujroh-jroh. Bèk mupat. Mi, beugöt peugah haba. Bèk mupaki-paki. Beugöt peugah haba. Ladôm na ureueng inong lakèe meu'ah, teupeugah haba ngon lakoe meunyek-nyek. Saboh. Nyang keudua, teupeugah haba ngon gob sering peueu bak gob. Ladôm na ureueng inong teupeugah haba model yue kira bak gob. Goh. Ladôm na ureueng inong teupeugah haba yue kira bak gob. Baroesa. Kuat intat linto keudeh u Peureulak ka kira keudroe. Uman teuh ipeuék moto L100 lot ureueng dua droe ka kira keudroe, kobra su'um ka kira keudroe, i teubiet i geuti teuh ka kira keudroe. Sehingga trok bak intat linto keudeh po lhèe ka kira keudroe. Meusapeue ata lé nyang na tinggai siboh manok ngon pajangkol ka kira keudroe. Kuhôi dek ti kuyue cok ié saboh glah hai tem cok pi jimat lé ka kira keudroe. Sehingga trok lam kuwoe rumoh keunoe poh 5 seupôt ka kira keudroe. Ban trok rumoh, rumoh pih ka hana teuh. Gunci geumé lé lakoe ka kira keudroe. Kuduek i rumoh sampai poh 6 seupôt ka kira keudroe. Barô kuwoe lakoe keu poh 7, barô kuwak manoe, kuwak lheueh kuwak manoe kutagon bu ka kira keudroe. Dudoe teungeut teupat poh 10 beungoh barô jaga ka kira keudroe. Kira-kira, ék takira. Maka watèe peugah haba bèk yue kira bak gob, hana ék teumé kira gob. Neukira keudroe na yu. Baroesa, kuat intat linto keudeh u Peureulak, kukira keudroe ku. Ipeuék moto L100 lot u dalam 13 droe, tamong-mong blah, kukira keudroe ku lom. Hana jak teumé kira nyan lé gob. Maka geutanyoe beugöt, haba beugöt, bèk meunyek-nyek. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari dengan memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe menjaga ketertiban lam gampông geutanyoe, menjaga kebersamaan lam gampông geutanyoe dengan taperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan geutanyoe beumeuteumé syafaat Nabi singoh uroe akhirat. Mudah-mudahan gampông Cik Embun nyoe selalu dalam diberkahi oleh Allah dengan pimpinan geuchik baru. Tameulakèe bak Allah gampông beujroh. Meunan cit droeneuh mak, kerjasama. Meunyoe takerjasama, insya Allah dumpeue selesai. Hana guna tiang listrik. Lôn tanyong, tiang listrik nyan na raya teungku? Tiang listrik nyan raya nyan pat, taron broh, ék iplueng broh. Ah? Ék iplueng broh, ha? Han, tapi toh si nyang kuplueng broh. Pijampoh. Pijampoh meunyoe ka tapeusapat nyang cikok, nyang patah, nyang linut, nyang tupat tapeusapat mandum keunan. Ubé na broh, ék ibamé, lé soe, lé pijampoh. Pakon? Karena na kerja sama di dalam. Nyang patah pih na, nyang leumoh pih na, nyang teuga pih na di dalam, nyang muda pih na, nyang tuha pih na lam pijampoh. Maka ubé na broh, ék taron. Keupeue maraya that ipat tiang listrik, ci teh rom broh item plueng. Maka geutanyoe beulagèe peujampoh. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mari sama-sama lé geutanyoe tanpa terasa jeuem ka poh 11 lewat 10 menit bagian gampông Cot Embun. Lôn peugah haba kurang leubeh 2 jeuem dalam penyampaian, mungkin sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik, leubeh gèt tapeugah awai haba daripada tapeugah haba dudoe itôh jeuem Pak Geuchik kan. Maka alhamdulillah malam nyoe geubri lé Allah Taala rahmat keu geutanyoe hana itoh ujeuen, maka jinoe sama-sama beureukat taperingati Maulid Nabi, maka sama-sama jinoe tabeuet jaroe tameudoa. Jak nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول أمورنا وأمور قريتنا وأمور والدينا وأساتذتنا وأمور جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Oh, na keumantong nyang dapat ulôn sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabi, ya, ayo. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.